yic puɔ̈u, baai Bor panda ka cak yök nïïm. Nyan piɛth cï cen Maria baŋ lec cï lɔ nïm. Nyan piɛth jɔl la nhial de nhial de lec, jɔl la nhial de nhial de lec, ya Maria baŋ ë cïn Maria baŋ lec jɔl la nhial. Nyan piɛth jɔl la nhial akɔl lec, jɔl la nhial de nhial de lec, cï cen Maria baŋ lec cï lɔ nïm. Nyan piɛth jɔl la nhial de nhial de lec, jɔl la nhial de nhial de lec, ya Maria baŋ ë cïn Maria baŋ lec jɔl la nhial. Nyan piɛth jɔl la nhial akɔl lec, jɔl la nhial de nhial de lec. Ajuëc Makër Gurwäl, nyan Payuɛl, nyan Akodic. Diɔ̈ɔ̈r arath juëc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wol. Këda ka cie kun nyɔɔr wëŋ ë diɛn ya, dhëër ë tim bä nïïm, ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r arath juëc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wol. Këda ka cie kun nyɔɔr wëŋ ë diɛn ya, dhëër ë tim bä nïïm, ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r arath juëc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wol. Këda ka cie kun nyɔɔr wëŋ ë diɛn ya, dhëër ë tim bä nïïm, ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Wo ril cï mɛn kuëi. Wo run nyan cï mɛn kuɛth cïn kuëi rɛc gɔp wïïr ku puɔ̈t ë cök ka kɛn kuëi ni tëë cï rɛc luny wïïr. Yen ë dan ë duɔ̈k wa kɛn nïïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Duk aɣer piɔ̈c alan kuëi duk anhiarɔ. Ku ke na nhiaar rɔt ëbën. Aye wɔ mɔ̈ɔ̈r ë diɛn ku ye dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak pak ë kuïn ɣer. Wɔ cïn adɔ̈ŋ ciëën wɔ diɔ̈ɔ̈r ë duk Payuɛl ku duk Padiɛl alë dhuëëŋ yic. Diɔ̈ɔ̈r ë yic tïŋ cï man ë kuëny. Diɛn ku ya jɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn ku ya jɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɔ̈ɔ̈r arath juëc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wol. Këda ka cie kun nyɔɔr wëŋ ë diɛn ya, dhëër ë tim bä nïïm, ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Diɔ̈ɔ̈r arath juëc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wol. Këda ka cie kun nyɔɔr wëŋ ë diɛn ya, dhëër ë tim bä nïïm, ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan alanh kuëi ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Dak acie kuën miɔɔr wɛ̈i le biɛn ya dhëër tim bani. Ku ye la guur ku le dhuur duŋdan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuur duŋdan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuur duŋdan kuëi nïïm. Wo ril cï mɛn kuëi. Wo run nhial cï mɛn kuɛth cï cin kuëi rɛc kɔ̈k wïïr ku puɔ̈t ë cök ka ke kuëi nïïm cie cï rɛc bï luny wïïr. Yen ë tään ë duɔ̈k wakɛn nïïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Dunda ɣer piɔ̈c alaŋ ë kuëi duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ ëbën. Aye wä mɔ̈n ë diɛn kuëi ë dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak ë pak ë kuën ɣer. Wɔ cïn adɔŋ cï en wä diɔ̈ɔ̈r ë duk ayuɛl ku duk adiëët alë dhuëëŋic. Diɔ̈ɔ̈r ë yï tim cï man ë kuëi. Diɛn kuëi ajɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn kuëi ajɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn kuëi ajɔ kiu baai kua kiu dɔ̈ɔ̈r. This a mic, Baya ya ni ga koti, and ken Nhialic lip kun shouted, Nhial Makwerial, our Manger, and Kathon Wudut, TI Promotion, promoter Gabi Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï dum kuëi la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kuɔrial bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï dum kuëi la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kuɔrial bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Duŋ yen nyïïr dhïn nyïïr dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr dhïn. Tïŋ kuën deŋ rɛɛŋ guɔ yaŋ makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn mariɛu guɔ kur. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Duŋ yen nyïïr dhïn nyïïr dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïr dhïn. Tïŋ kuën deŋ rɛɛŋ guɔ yaŋ makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn mariɛu guɔ kur. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Na duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï dut nyïïr cï baai tuɔ̈ɔ̈m cï Queen Elizabeth nyïïr cï mɔɔny lon piɛth. Nyal ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom liɛɛt anu. Nyïïr ke duŋ akö nyïïr ke duŋ kuël guarik anhiam baai ëbën. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nur nur yen ë daai. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr yal bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbɛ̈n yïn piɛth mïr. Acï nyan thɔŋ blower. Pan Bor yïn aduk kuc la jɔɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyɔk kuɔr yal bï bɛ̈ny tiɛɛt ëbɛ̈n yïn piɛth mïr ku mɔk. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Abïth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyic luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuny deŋ rɛɛm ku yaŋ makër ku kuny deŋ ku duɛn abööt ku duɛn thɔn ŋer nyan thɔn Maria ku kur. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Abïth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyic luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuny deŋ rɛɛm ku yaŋ makër ku kuny deŋ ku duɛn abööt ku duɛn thɔn ŋer nyan thɔn Maria ku kur. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Nyan duk aye dhiith ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï dur, nyïïr cï baai duɔ̈ɔ̈m cï Queen Elizabeth nyïïr cï mɔɔc lɔn piɛth. Nyal ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom liɛɛt anu. Nyïïr ke duŋ akön, nyïïr ke duŋ kuëë, warik anhiɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Na yök abäŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r la thiu thiu cï wai lɔ na kor. Ë kor ku mïr nyïïr ke baai duŋda yïn nu duriɛn daai. Yï bï lɔ nɔm biar deŋ aŋoot, bï ca piŋ lɔɔr nyïïr kakut. La wagal, ë deŋ ayɔm ajök nyaal. Mɛnh ë duken, de Wanda Promotion, Thelwëŋ Promotion, DJ Dot the Old Mix Master, Prime Media. Nyïïr ke duŋ kuël, nyïïr ke cier ka dap ke ka, nyïïr ke duŋ nɛn kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke cier ka dap, nyïïr ke ɣöt nɔr abul amir man ni nyathi acï. Nyïïr ke duŋ kuël, nyïïr ke cier ka dap ke ka, nyïïr ke duŋ nɛn kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke cier ka dap, nyïïr ke ɣöt nɔr abul amir man ni nyathi acï. Kɔɔr pïïr ke lääu ke yïn jɔl ë cök yïn ba duŋ nɛn kuël ba pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke cier ka dap ke ka, nyïïr ke muk tar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh wun adhiɔk akï mɛnh wun duaŋ kar akäc ke woi duŋ kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke cier ka dap ke ka, nyïïr ke muk tar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh wun ajaŋ duɔ̈ɔ̈r de wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r akäc ke woi duŋ kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke cier ka dap ke ka, nyïïr ke muk tar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh wun ajuɛŋ kɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke wei piny ke pïïr ɣɔc. Wun a thɔ̈c akïm mɛnh wun gɔ̈k akac ke wei duŋ kuel bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke wei piny ke pïïr ɣɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath jɔl nyal da bɛ̈n ku mïr ku makuar. Nyan wun a weŋ ade jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödï, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke wei piny ke pïïr ɣɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath jɔl nyal da bɛ̈n ku mïr ku makuar. Nyan wun a weŋ ade jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödï, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke wei piny ke pïïr ɣɔc. Nyïïr ke duŋ kuil, nyïïr ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke duŋ nɛn kuil ye ke woi. Nyïïr piɛth ke cïr ka dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abul amer man mi nyan dhï acï dap. Nyïïr ke duŋ kuil, nyïïr ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke duŋ nɛn kuil ye ke woi. Nyïïr piɛth ke cïr ka dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abul amer man mi nyan dhï acï dap. Ku kɔɔr pïïr ke lääu ke yïn jual ë cök yïn ba duŋ dɛn kuil ba pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a thiɔ̈k akïm mɛnh wun tuaŋ kar akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a jaŋ duɔ̈ɔ̈r de wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a juëŋ ka mɛnh wut ba woi akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a yuɔl kueer acï röör pïïr akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a juɔŋ akïm mɛnh wut pakïr akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Mɛnh wun a thɔ̈c akïm mɛnh wun gɔ̈k akac ke woi duŋ kuil bï pïïr ɣɔc. Nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath jɔl nyal da bɛ̈n ku mïr ku makuar. Nyan wun a weŋ ade jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödï, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath jɔl nyal da bɛ̈n ku mïr ku makuar. Nyan wun a weŋ ade jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödï, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke cïr ka dap ke ɣa, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi piny ke pïïr ɣɔc. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït ajuɔŋ rööny nda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiöl. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït ajuɔŋ rööny nda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiöl. Ku dït ŋɔɔk ake cäk ler guɔ thuat, ku dït maŋai wo mac löŋ. Makur Diŋ, ku dït ajuɔŋ rööny nda ku palaŋ lek, pan ajaŋ gɔr be, wei ŋɔɔk apiöl. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör wei wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ rööny nda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ biɔɔk dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör wei wunda, abï lɛɛt ë mec ë madun, alɛɛt tony ajuɔŋ rööny nda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï, baai bï wo bït, ku ma tiɛŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ke diäk, ku nɔŋ diäär dït. Adɔl ku biöör dït, ku biöör lui wunda. Abï lɛɛr ë mec ë madun. Ala dunya juɔk kunyda. Ku dït ë ŋɔɔk ake cäk ler guɔ̈p thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ Lek, pan Ajaŋ Gɔ̈r Bek, wei ŋɔɔk apiöl. Ku dït ë ŋɔɔk ake cäk ler guɔ̈p thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ Lek, pan Ajaŋ Gɔ̈r Bek, wei ŋɔɔk apiöl. Ku dït ë ŋɔɔk ake cäk ler guɔ̈p thuat, ku dït ë maŋai wo mac löŋ. Makur Deŋ, ku dït Ajuɔŋ, ku nyinda ku Palaŋ Lek, pan Ajaŋ Gɔ̈r Bek, wei ŋɔɔk apiöl. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ diäär dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör lui wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, ala dunya juɔk kunyda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ diäär dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör lui wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, ala dunya juɔk kunyda. Yen ŋɔɔk mathɔn dït ë baai bï. Baai bï wo bït, ku man cieŋ adïŋ dïŋ bï baai kɛ̈ɛ̈r, tuŋ thok ë diäk, ku nɔŋ diäär dït, adɔl ku biöör dït, ku biöör lui wunda, abï lɛɛr ë mec ë madun, ala dunya juɔk kunyda. Muɔ̈th kamaan-kɛn cï bɛ̈n, wek ca muɔ̈th rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Diäär aduk, adäŋ gïn diën ba yiëk en. Ŋa bɛ̈ɛ̈r ya? An cï cieŋ thaar, ku ke aba guiir. Ɣɔn len tiŋ dït muk thun diäär aduk ke bɔ̈. Abï mal aguën ma jöŋ la ku kuer jök ka bɛ̈ɛ̈i ye gï. Abï anyaany bï. Ajam bär bär. Mugit, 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 DJ. cuk ke leec lon piɛth cak looi. Na time tɔ̈u de we cuk ke yiëk another 2 minutes. Raan buk recognize, ee bɛ̈ny Majaŋ Deŋ wën ë kɔc ke cath kenë yïn. Yïn cuk loor, raan ë cuk invited ke invited guest. Deŋ Atem Daniel akën bɛ̈n, ku acïn tuɔɔc nyin ë yïn cuk loor, feel home. Now yïn bɛ̈ny Këriëëm, yïn abï dhiɛl bɛ̈n. Yup, yup, DJ Garang, Akol Tar on the line. DI Promotion, Garbage Thing Promotion, Smart Promotion, The Kiss Promotion, DJ Dot, the whole mix master. Adhuëŋ ke lor kɔc ŋic bä cï man tɔ̈ ɣaac gurup. Adhuëŋ leŋ jɔŋ cï tɔŋ lɔu të len bɛ̈ɛ̈r. Wokï wok aa cï bɛ̈n lɔ̈ɔ̈ric. Wɔ ŋic bä wok kïn kɔn cuɔk guanduk. Yen kïn ke ɣaac gurup yen cïn man. Adhuëŋ ke lor aa ŋic piny cï man tɔ̈ ɣaac gurup. Adhuëŋ leŋ jɔŋ cï tɔŋ lɔu të len bɛ̈ɛ̈r. Wokï wok aa cï bɛ̈n lɔ̈ɔ̈ric. Wɔ ŋic bä wok kïn kɔn cuɔk guanduk. Yen kïn ke ɣaac gurup yen cïn man. Adhuëŋ ke lor kɔc ŋic bä cï man tɔ̈ ɣaac gurup. Adhuëŋ leŋ jɔŋ cï tɔŋ lɔu të len bɛ̈ɛ̈r. Wokï wok aa cï bɛ̈n lɔ̈ɔ̈ric. Wɔ ŋic bä wok kïn kɔn cuɔk guanduk. Yen kïn ke ɣaac gurup yen cïn man tiam. Dhuëëŋ acuk pal makuur. Majöŋ yan jol tɔɔr bï ɣa luel buk. Majöŋ nyuak mɔr wut pa jil jam acu wä yi nyan ama. Baŋ leŋ ayen kɔc woi cök të diëër leŋ. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Acu kuëë leŋ ë këda. Duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Acu kuëë leŋ ë këda. Duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Acu kuëë leŋ ë këda. Duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Majöŋ ŋɔɔr alam nyɔr nyan ama makuur. Majöŋ dië dhuɔl ya ba tuŋ ri de nyin jöŋ dië wël ba biɔ. Majöŋ ŋɔɔr alam nyɔr nyan ama makuur. Majöŋ dië dhuɔl ya ba tuŋ ri de nyin jöŋ dië wël ba biɔ. Majöŋ ŋɔɔr alam nyɔr nyan ama makuur. Majöŋ dië dhuɔl ya ba tuŋ ri de nyin jöŋ dië wël ba biɔ. Majöŋ ŋɔɔr alam nyɔr nyan ama makuur. Majöŋ dië dhuɔl ya ba tuŋ ri de nyin jöŋ dië wël ba biɔ. Këda duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Acu kuëë leŋ ë këda. Duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Acu kuëë leŋ ë këda. Duŋ deŋ ke pa diëët ba ya tirin baŋ leŋ. Kua cïn kë yuk thuet luɔi ayam leŋ ic bɛ̈n arik yic majuk. Ɣaac gurup bï lɔ diëër majöŋ ë din ŋic thëdït. Ca bam ɣaac gurup cïn acuaŋ lɔɔr. Deŋ Majaŋ Piɔ̈k, aca recognize yen ë bɛ̈ny ë Ɣɔl community fi Australia. Ale raan wän cïn kɔc, yïn ca recognize. Ee yï cuk invited kë yï chief guest, ku guest of honor Mary Ayen Majök, akën a turn up. So, yïn ë guest of honor of tonight function, General Malual Majök. Chief guest, a Deputy Governor of Jonglei State, Honorable Akeny Dengdit. Patron of the day, a General Johnson Madung Madel. Aya tïŋ ke kën bɛ̈n. Kë nyinde aŋoot ke bï naŋ raan. Köölë, ee kööl ayum, ee kööl piɛth, ee kööl Juŋ ë cɔl ɣɔl. Aye diäär ke ɣal. Ee ɣɔl community women. Kek aa cï riɛi ɣɔɔc, ku yïn kë community, yïn kë ɣɔl community. So, ë function ë köölë, aye diäär ke ɣɔl community, kek aa cï riɛi ɣɔɔc, ku riɛi acïk yen ɣɔl community baai. So, kë yïn ɣɔl Juba, ku yïn ɣɔl aɣeer, ku ɣɔl Kenya, ku ɣɔl tɔ̈ baai. Ku function ë köölë, aye diäär ke ɣal kek aa cï riɛi ɣɔɔc. Kënë yen ë theme of the day. Ë ɣok bï nyuc piny ku buk gäl function. Can ku buk gäl function, ke ɣok bï röt jɔt ë 1 minute. Buku ɣal tɔ̈ kenë wook, ku ɣal liu kenë wook, buk ke yen alɛɛc ë riɛn ë köölë. Ë ɣok bï röt jɔt ku buk naŋ 1 minute of silence. Ku raan bï lɔ̈ŋ liep thok, Samuel Galuak. Abuna, yï John ku Samuel Ahirin. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë kööl kënë cï min ŋic wok en. Ë kööl cï Nhialic guiir ke kööl ye ke cɔl luɔi de piath. Ku lon de piath alɔ buk yök në Bible yic, buŋ de Galatai. Galatai 6, cök thiin 9. Ë jam lueel yen, duɔ̈kkë ye dak në luɔi de piath. Në ŋö wek lon kënë abäk tem, në kööl ë tem, të cä wek ë nhiaar, or të cä wek ë jäl ë pinynɔm tɛ̈n, ke lon kënë abäk ya tem ke këpiɛth. Ke yen kakua ayuk tɔ̈u në Nhialic cin, bï jam yen bï looi, ku jɔl ya wël ë keek bï ke piŋ, bï ke piŋ në yïth ke Nhialic, ku bï ke lueel ke Nhialic en jam kenë kɔc. Ye mɛn wɔk lɔ lɛ̈ŋku. Alɛɛc en ke yïn ku yïn ye thaa kënë yic Bɛ̈nydït. Ee yïn ke Nhialic cï wɔk cɔɔl, ku yïn cï wɔ muk yïn Bɛ̈nydït, na köl ë ke tɔ̈ wɔk në rɛɛc yic. Ŋɛk në wɔɔk anɔŋ kërɛɛc cï tïŋ ke kë cïn ë kony. Ku na cï köl kënë bɛ bɛ̈n, kënë thɛɛr kɔ̈k wɔ nïïm määr në ɣɔn ë ke cïn kë wɔ tɛɛk thïn, lakin wɔ bï ŋot ke wɔ tak wɔ nhïïm në pianhdu në wɔ yiic. Yïn cï wɔ cɔl tɛ̈n yïn Bɛ̈nydït, buk wɔ nhïïm ben ciëët në luɔi piɛth, luɔi yuku looi, në täŋ yok wɔ tak në baai, ku në ka ye wɔ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydït, ayok ke gäm yïn në lɔ̈ŋ. Yen ye köölë wɔ tɛ̈ɛ̈u ajuɛɛr, në ye köölë atɛ̈ɛ̈u ku në cin. Ba tɔ̈u kenë kɔc kedhie, kɔc bä guiɛɛr kenë kuany cök, ku kɔc ë kek bï jam, ku kɔc ë kek bï piŋ yïn Bɛ̈nydït, bï ya piath yïn bï lɔ biic ëtɛ̈ɛ̈n yïn Nhialic. Ku bï lon ë yen cï rɔt gɔl, cï mɛn cï nyïïr awutku yen gɔl, ë ke mec yïn Bɛ̈nydït, ka kuc kë lɔ rɔt baai, acï piɔ̈ɔ̈th näl, ku ka cï piɔ̈ɔ̈th jiɛth, në rɛɛc yen tɔ̈ baai ku nuan tɔ̈ baai, yen ë ke cï ke ke nhïïm ciëët, ku luelkï wɔ bï kɔ̈ɔ̈c wɔ në nyïïr ë kɛckuɔ ku wɛ̈ɛ̈r ë kɛckuɔ, ku jɔl aa kɔc dït ë kek tɔ̈ baai, yen ë ke cï naŋ ëköölë. Yen yïn Nhialic, kɔc ë ka cït kakë tak, ayok ke tääu në yï cin ë lɔ̈ŋ, ba ke cɔl piɔl gup, ayok ke tääu në yï cin Nhialic, bï ke piɛth thïn käk bï ŋot ë ke looi keek, bï pïïr yic ëbɛ̈n yïn Bɛ̈nydït, ku bï panda bï la tueŋ yïn Bɛ̈nydït. Na ca wɔ ca dhiëth keek duk yïn Bɛ̈nydït, ku wɔ cïn nïm ë määr ë të bï wɔk thïn. Wo bï ya tök, ku wo tak wo nhïïm në këpiɛth yen buk luɔi paanë. Ca jam kënë gɔlku në yïn, ku ca thölku në yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee wok tɔ̈ bun leec, la luaak Marial ku ye Samuel, ë lɔ̈ŋ piɛth cï bɛ̈ɛ̈i. Ke wek kɔc cï bɛ̈n, ɛn ee raan ë cɔl Kiir Cuɔl Magau. Ee wok bï piŋ, ee introduction ë köölë abuk piŋ të nɔŋ bɛ̈ny diäär ke ɣɔl ë Juba. Bɛ̈ny diäär ke ɣɔl ë Juba, yen abï introduction looi, ë kë looi ku ë köölë. Kërtho Bɛ̈nydït, yak nyuc nyïïr ke cie wek cä loor, wek cä ke leec rin ke Bɛ̈nydït. An cï maktab of the Lordship acä leec, wek cä welcome. An cï Honorable Malual Majuk, ku ye mɛn baai tënë, acä leec, ku ka cä welcome. Ku program de köölë, and the deputy chief guest. Wok ke cï kɔc ke cuk ke invited, atɔ̈ ke ke kïn bɛ̈ny kedhie. So ku ka cï rac, aluel anɔŋ kënë ɣa lony, so acï mɛn baai cï lony, ku ke kënë baai në ye köölë. So yïn aya luel ka röm kënë Honorable Malual Majuk. So yïn cuk welcome në ye field kënë yic në ye köölë, ke we ye diäär ke Duk Padiɛ̈. And all the invited guests and honorables, former commissioner, an cï piɔ̈u miɛt kɔc cï kueer, ladies and gentlemen, an cï bï ɣet arëët, wek ee luɔi ke welcome. Ku bäk tök kenë wook wek kɔc cï röt gam në ye köölë, në ya juɛɛr ë köölë. Ku bäk tök kenë week. So wek cuk ke leec rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ke ya cï bï ɣet arëët, ke wek bäk ke juëër history thiin de köölë, në kë cä kun la cuɔl. Ë dï cä rɔt cuɔt amäth, lakin dhaman acï lɔ. So na ye raan ë jam, ke yïn bï ya jam, ku jur athuŋ ɛn, ɛn ke raan de köölë. So wek cä ke lɔ̈ŋ në ye kënë. Wɔ nɔŋ kaman kuɔn cï bɛ̈n ë ɣän wäc yiic kaman, acä ke leec, ku acä ke loor në ye köölë. Ɛn ka cï tïŋ ke ya lui diɔ̈ɔ̈r wɔ represent në köölë, këpiɛth cï ke looi në wɔɔk, në ɣän yiic kedhie, especially diäär ke US, atɔ̈ kenë wɔɔk tënë në ye köölë, ku ke ka nɔŋ barnamij në ye köölë. So abäk ke tïŋ baden arëët kenë wɔɔk në ye field kënë yic. So ke ya cï bï ɣet arëët, anhiaar arëët në kë cï we bɛ̈n, bäk röt cuɔt acäk piŋ, ku cäk bɛ̈n tënë. Wɔ nɔŋ mɛnhdït kuɔn tɔ̈ në wɔ yiic tënë, ku ka cï wɔ piŋ, ku ka cï bɛ̈n. Wɔ nɔŋ bɛ̈nydït kuɔ, ke yok ke guëër. Wɔ nɔŋ bɛ̈nyden Mabur kenë team de atɔ̈ tënë. So bɛ̈ny yïn puɔth ke nïïm määr yïn, yïn ee raandït de baai. Yïn cuk leec, yïn cuk loor bɛ̈n cïn bɛ̈n, ku tɔ̈ kenë wɔɔk në ye köölë. Wɔ nɔŋ youth yïn cï dhuëëŋ arëët, aca leec. Ku an cï raan ëbën aca recognize den tɔ̈ ɛn thïn në ye köölë, në ye field kënë yic. Ke ya cï bï gäu arëët, ajuɛɛr thiin bï wɔ tënë. Aa nyïïr akëckuɔ cï këpiɛth looi në ye köölë paan ë Duk, paan ë Duk në ye köölë. Acï riɛi acï bï ɣɔɔc, ku diɛi aleer ë Duk, ku ka Duk bï ke lɔ thɔ̈lic. Ke ya cï bï jam arëët, an cï miɛt piɔ̈u acä jɔt arëët, lakin aba them. Ca riɛi bï diäär ɣɔɔc paan ë Duk në ye köölë. Ɛn aya yök ke aduiir ya, lakin acie kuöc nɔm. So we röör, apiɛth bï ya we juëc wën këdäŋ ë tënë cän aye lueel cin tök acie yic maŋ, ku na nɔŋ cin däŋ cï ja ben ye köölë, ka piɛth bï ya we dït miɛt piɔ̈u keek nɔŋ week. So cin acie yic maŋ. So na cï nyïïr akëckun cï ke këpiɛth de cï kënë looi në ye köölë, ke ka ya tïŋ ke kënë miɛt de piɔ̈u. Wok ke bɛ̈n miɛt de piɔ̈u në piny në ye köölë yic. Ë miɛt de piɔ̈u ka tɔ̈ wɔ thïn, ku buk riɛl, ku kɔc ke yök en, buk ke bï bɛ̈n Bɛ̈nydït. Agokï kɔ̈k ke kun ciëën bï ke bɛ luɔ̈i wɔɔk. Wɔ tɔ̈ Juba tënë ku wɔ cï rɛ̈k lëu wëi. Acï röt gam ke ke ye furnace ke paan peei, ku ka cï riɛi acï ke luɔ̈i në wëi në köölë. So kënë ayan ke leec arëët, ku kënë ee diäär aye ke cä jɔu. Diäär agut wek, wek akut man ke diäär ke yï wëu kut. Lakin man cï ke wek ke nhïïm bɛ miëth bei, wek cï ku ka bɛ̈n ka dïïr kɔ̈k looi. Amara yen acï döŋ bï loidu, ku ka bï loidu cuk bï jäl. Ku kënë, aya tïŋ në raan ë bɔ̈ tënë, ee ba ril, ke yïn miɛt de piɔ̈u, en ba lɛɛr biic, ku puɔ̈th ee miɛt de piɔ̈u ënë ke bï wook. An cï bï ɣet arëët, am kɔc kɔ̈k aba ke pan zaman, because acï piŋ, lakin aye piath bï ja wɛ̈ɛ̈r yic kɔc, yeŋö loi rɔt në ye köölë. So, kë kën ye nyïïr akɛc ku abɛ̈n, raan ye guest of honor, Amer, ee Mary, ayen Majur, yen ke ye guest of honor. Lakin aluel anɔŋ ka juëc cä jɔt ku ke nhiaar, because ee ye këde diäär. Agut awut Deŋ acï message de ka tɔ̈ also, maybe atɔ̈ kënë wɔɔk. Lakin zaman acï lɔ, ee ke nyïïr ke ke cuk ke yöök madït kɔn kë, bï kë cï nyïïr akɛc ku akë cïk looi bï ke bï witness. Ku jɔku we bei, lakin acï kë liu, ke yen ee këdhie ye mɔc lueel. So mɔc aye lueel weŋ tik anɔŋ mac aden yen bä lɔ ke tem baŋ. So wen acïn we lɔ nyic në ëköölë wek aa tök tueŋ tën. Ku nyïïr wën cuk ke yöök kë, akïn bɛ̈n. So ɣɛn an cï bï kɔc arëët, bä ka bï kɔc kɔ̈k kuöc acuk, abï ke bï bɛ juëër week. Kënë bï yɛn ëtënë, ë ba lɛ̈k baai paan cï guëër, ba lɛ̈k keek mɛninu, diäär ke kuɔn ke US, acï riɛi ɣɔɔc, ku acï ke luɔi diäär ke Duk Padiɛt, especially diäär ke Duk Padiɛt. Lakin ee Duk ëbën, na nɛn kë loi rɔt, ke riɛi acï rɔt ëbën, ku ye luui rɛn kedhie, abï ke yïn ë diöör ënë riɛi, agut cï röör ria. Ɛn cï bï ɣet. Alɛɛc ënë ka kääc ɛn kënë. Ku mic ka ba gäm raan ëköölë, cän anhiaar wëu bï barnamij bï dɔc thuk. So, ku na cä bän ɣɛn ba barnamij ken buk, ba jam bï diöör diɛt diöör lëi thïn ke ka cï rɔt lɔ. An cä thok duut ku an bɛ jam ëköölë. Ee, na yïn cuk leec, kë tueŋ an rin cï kɔn lueel. Raan jam ë raan cɔl Riɔŋ Päär Dau, an mɔc ɣɔ̈r. Awok aa lui wën Kiir Cuɔl Magau. Honorable Akeny Deŋdït, yïn cuk loor, ku General man yen guest of honor today, ku ye wada ëdäŋ, General Malual Majök, ku jɔl a bɛ̈ny Duk, man cï bɛ̈n, General Kulaŋ, ku jɔl a bɛ̈ny de ɣɔl man ye kɔc ke bɔ̈ baai paande, yïn cuk loor ëdäŋ, ku jɔl a all the honorables man kek tɔ̈, commissioner ëdäŋ, yïn cuk loor. Bäny de shabab, we cuk kek loor, we cuk ke tïŋ we juëc, bɛ̈ny de wuɔɔr ya tïŋ tɛ̈ɛ̈n, ee bɛ̈ny. Bɛ̈ny Kiriɛm, man yen muk shabab de ɣɔl, yïn cuk loor ëdäŋ, ku jɔl a Sultan, man mɛc Deŋ Mabur kek, we cuk kek loor. Cï guest of honor de ëkööl aca muɔ̈ɔ̈th, të kën ɛn caŋ bɛ̈n. An cï chief guest aca muɔ̈ɔ̈th ya. An cï deputy governor can të bɛ̈n ya, yïn ca leec bɛ̈ny, can ca bɛ̈n. An leec bɛ̈ny ya Mawan man yen bɛ̈ny community ɣɔl. An leec deputy chair de Duk, man yen cï bɛ̈n Kulaŋ Mayen. An math lordship man cï bɛ̈n ëdäŋ, ku panɛn, ku jɔl aa ke kɔc nɔŋ kë looi ëköölë, man ye diäär, bäny ke diäär ke Duk, ke ɣɔl, ku jɔl aa diäär ke ɣɔl ëbën man cï ke cin tääu bï kënë bï rɔt looi. An math our chief, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n ëbën. An math ɣɔl, ku an math Duk, ku an math kamaan ke kedhie. Wek ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke ɣɔl. Acïn këdït ba lueel, kë ba lueel aleec en ka ba dhuɔ̈k diäär, diäär ke ɣɔl, man cï ke piɔ̈ɔ̈th, tääu ku luelkï yen kɔc kuɔn baai, yekë piɔ̈ɔ̈th thïn ku la buk luɔi keek, ku bïkï riɛi bei. Riɛi anɔŋ ka bï ye ke kony baai. Riɛi anɔŋ ka lëu bï ke riɛɛŋ bï kɔc lɔ kony, ku ka lëu bï raan riɛɛŋ cï tï adäŋ bï bɛ̈ɛ̈i të ben ya ben kony. So kënë aye wok en löŋ de kë thiëk yic arëët. Acan na cïk kë cït kën cïk tak, ke ka yok lueel diäär acï wo liep nyin. Ëmɛn wɛ̈ɛ̈r röör abäk ja tïŋ. Na bäk deŋ bär kënë bɛ looi ke ka bï jak duɔ̈n. Ku na cak bï looi ke diäär, ke ka cï döŋ ke kɔc nyin kek man ka acï luɔi cïk gɔ̈k. Kënë akaar ban ke dhuɔ̈k alɛɛc, ku ka lɛɛc ɛn week. Kɔc ka ɣeer akɔɔr buk kek aa leec wek kɔckuɔ. Cän yïn raan ke jäl alë ba la nɛŋ another identity. Ku ŋoot kï ye tak baai, aba kë cït kënë aa looi, ke kënë alë bï wo kek aa dhuɔ̈k alɛɛc arëët. Anɔŋ ka juëc ye ke kony ka ca lë ba ke kueen, aŋiɛc keek wedhie. Ee kënë akɔɔr bï wo kek aa encourage arëët, bïk ya ŋoot ke looi kɔ̈k. So week, wek yöu kek lɔ̈ŋ, wek kɔc cuɔk ɣeer, ku wek bɛ dhuk kek alɛɛc. Luakkë yen luɔiduɔ̈n kënë yic luakkë. Ku yen ya bï wok encourage ku wek kɔc tɔ̈ Africa, bï nɛn kë loiku ya däŋ, kë bï baai bɛ̈ɛ̈i nhial. Kë cɔl yïn nhial baai cï aa kënë raan tuk, yïn nhial baai ee kënë raan ëbën. Atɔ̈ wok thïn ku wek kɔc tɔ̈ tënë, ku ka tɔ̈ wek thïn ku wek kɔc ka ɣeer. Yïn raan cïn tuk acie yïk maŋ, na cɔŋ cïn kë tɔ̈ kenë yïn, ke kë thiin ca gam, ku kë thiin ë ŋɛk, anɔŋ kë la bïk kony paanda. So wek, wek ca kek leec, dhaman acï lɔ, ku yen aya ŋɔ̈ɔ̈th ake nɛ̈thu, alɛɛc yen ka bï raan ëbën yen ka bï lueel, wek, wek ca kek leec Nhialic kenë week. Ee yen kë piɛth ë kɔc cek, kɔc cek acie jam arëët. Ee luɔi en adït nɔŋ kek. Bɛ̈ny Këriëëc min cuk leec, në kë cïn time riëëu. Në ëmɛn, ke wook ee yeku nhiaar ë cam bï ben naŋ panɛn töŋ bï bɛ̈n. Kënë yïn jai rou bä da ye ŋa ca juëër? 2 minutes only. Ɛn cɔl MC Jairo, ɛn cɔl Ajaŋ Deŋ Ajak, kan mɔny Nyarweŋ. Panɛn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek ca kek recognize, ŋɛk raan kek, raan dït. Panɛn kebir Peter Gai Kot, yïn cuk leec ku yïn cuk lor bɛ̈n cïn bɛ̈n. Panɛn cɔl Marɛɛŋ, Atuŋ Til Ajak, Deŋ Ayɔm Expensive Boy, Panɛn Tony YC, Well Go, ku jɔl a panɛn Deŋ Big Love. Ku jɔl a group kuɔn, yï wɔk nhiam tɔ̈ kenë wɔk Duk, kuɔn group cɔl I group, I Cultural Group, ku jɔl a kɔc cɔl Brooklyn Family. Brooklyn Family aa ke dhiɛl piŋ, lakin as soon as possible ba ke tïŋ. Aa kɔc kɔ̈k në ka looi ke Duk ë. Tɛ̈rë nhiaak wek bɛ cɔl miäk kënë dɛ̈ŋ cïk looi kë cï diäär kɔ̈k looi në ëköölë. Ku jɔl a media houses ëbɛ̈n, wek cuk recognize nyïnkun yiic. Në ëmɛn, ke kɔc buk cɔɔl, sorry, ke raan buk cɔɔl, buk entertain, our senior artist, Atuŋ Til Ajak, stage ë këdu. Thiɛɛi Nhialic bï. Acïn këdït ba lueel, panɛn këden ë kɔɔr bɛ̈n lueel, aya ket ku bï ket tawali. Lɔ tueŋ wok cïn dhaman. Yes, sir. Selector 414, bring it up. All right, now, selector 414, yo, we did it. The selector, the one body, the toughest, the hardest. All right, then, what you think about it? Selector 414, let's do it. Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wek diɛt, wek kɔc cï guiëër ëtënë, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan de Gɔl. Në raan thiääk kenë raan dɔm ŋɛɛc cin, cäŋ wek cuk ke bï lëu thiëëc wedhie, lakin wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët ë dït. State of America. Yen ë të bï wɔ thïn, wɔ nɔŋ maktab, ku maktabda anɔŋ yic kɔc cï döŋ ciëën, ku döŋ cï ke döŋ ciëën acie niɔpden. Ee ba dhɛɛr ke piny, ke ka cï ke ca döŋ wei. Ku kënë aa lui kenë wɔɔk. Wɔ yen adït në wɔɔk, ku wɔ ye diäär ke US. Diäär man bï thou keek, yen ala Deŋ Aguɔ̈k. Man bï thou acath kenë kɔcke. Anɔŋ Yär Deŋ Anyiɛth, yen ka lɔ ye cök. Atɔ̈ ke yen vice president. Alaŋ Deŋ Aguer, yen ke bɛ̈ny. Alaŋ Manyɔŋ Kuer, yen ka tɔ̈ ke raan finance. Awun Col Awuɔl, atɔ̈ ke raan wëu yadɛ̈. Ku jɛn a Nyaläŋ Majaŋ Deŋ, atɔ̈ ke raan secretary. Kɔc kɔ̈k ka liu nɔŋ wook. Ku ɛn cï bɛ̈n ke raan information. Rinkiɛ, ani cɔl Aläŋ Abut, Abut Bol Biaar, an Ayual, ku an Jathi Agɔl. Anɔŋ ka koor juëc, në bï ke ya cɔɔl, an koor arëët ë jëlë, ku ɛn ke man ɣɔl panda America. Ana ka bɛ̈n baai tënë, ke ya luel ɣɛn aŋot ke man ɣɔl. Diäär ke panda US ŋɛ̈ɛ̈r man bï thou keek. Wɔ na nïm täŋ panda, ku täŋ panda kënë ka cï wɔ bɛ̈n ye köölë. Wäl ë wɔ pan America, wɔ ke lɔ wɔ cïn mïth wɔdhie, ke wɔ ye kɔc tɔ̈ tënë. Agut en cï kɔc tɔ̈ ke tïc, ku wɔ cïn ɛn ka tik kuɔ. Ëmɛn ke wɔ kääc tënë wɔdhie, anɔŋ ɛn ka tik ke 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 ŋuan. Bï käkë aa mïth ke paan Gɔl. Aman Gɔl acïn të tui ku ka cïn baai ëtënë. Aman abï nɛŋ ka bï Nhialic ë wëër, buk kɔckun buk ke määr weyiic. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Diɔ̈ɔ̈r Gɔl ee diɔ̈ɔ̈r Maluɔi, acie nïn. Ee kë piɛth ka ye tääu bï looi, ku ka ye kuɔny diɔ̈ɔ̈rde, ku ka ye tääu bï looi ke bï kuɔny wunde. Ee raan tïŋ kë ye tääu, yen ke nïn ke cie, ke nɔŋ kë cï bï looi. Lakin kë we ye diäär ke Gɔl tɔ̈ paan Amerika, wo cï nïïm nɛŋ käk. Wɔ ke gɔn amat ë kë buk luɔi paanda, ke we diäär Gɔl. Acï man bï thɔɔc cï wo cɔɔl, kɔc cï lueel man adäk yen. We diäär Gɔl, yeŋö cï kë buk looi buk kuɔny kɔckuɔ? Ee kë cï thiëëc caap. Ku diäär Gɔl agäk tëtui. Adɛ̈nden acä bï lueel. Acan yen, tɛ̈ adäk alɔ kɔc kɔ̈k wään tɛ̈dɛ̈ nɔŋ kɔc cï röt jɔt man ke lɔ tëtui, ku kek ayuk ke kueen ke ye kɔckuɔ. Kënë abï tɔ̈ ya. Dɛ̈t rou ya, ke kɔckuɔ tɔ̈ baai tënë, we yuk ke taak, ku luɔi kënë ka cï nɛŋ riɛn cï kɔ̈ɔ̈c në ye köölë. Diäär Gɔl, acï man bï ke wa cï cɔɔl, ku lueel man adäk yen wo ɣɔc emergency vehicle. Riɛn wën adäk bï kɔc aa jɔt. Ee yen tɔ̈ɔ̈k, yen ka gɔl man meth tak. Cän man meth yen ke nɛŋ tɔ̈ɔ̈k wën ye yök. Na ca raan cï jɔt ca dït cï manë, ke ka dhil tik. Amanë, na cia bɛ̈n bei ke ke ye rin ke tik, ke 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 dun wedhie akony wut ëbɛ̈n, acïn raan bï waan wei. Woi diäär Gɔl, akë run ke rou akën ke jɔt. Wo ke mät pɛ̈i ke diäk yiic. Yen ka cï wo päär ë thiŋ acuk bɛ̈n la looi paan ë Iowa. Yen ka nɔŋ riɛn ë ye köölë. Aman diäär Gɔl ee löŋ aye cɔɔl, ku ka loi luɔi paan ë Gɔl. Na Amerika ku në baai tënë. Yen wek ca kek leec dhaman koor. Lakin, wo nɔŋ piɔ̈ɔ̈th buk ya jam në week. Cak luɔi jɔɔk rɔt baai tënë. Cak luɔi jɔɔk rɔt baai tënë abï wala yïk tëtui adë, ku ke yen baai yen ka guëër yiic. Kɔc ke luɔi ajuɛɛr kedhie, aca ke leec. Bɛ̈ny ca bäm Gɔl, ku bɛ̈ny Gɔl, ku jɛn aa bɛ̈nydït ë Gɔl ëbɛ̈n. Ɣɛn ala piɔ̈u yum guëër cä wek guëër, wek ca ke muɔ̈k wedhie. Ala piɔ̈u yum arëët, Nhialic kenë week. Ɣɛn ɛn kääc nyin karou yiic. An kääc aye raan information ë diäär Gɔl. Ku ɛn kääc nyin secretary, ke ya du gär ë diäär Gɔl. Yen raan ba cɔɔl manë, Alɛŋ Deŋ Aguer, ken raan ë wëu. Alɛŋ Manyɔŋ Kuer, malec. Alɛŋ Deŋ Aguer, en ë bɛ̈n abï jɔ bɛ̈n, alɛ cök. Aya lɛ̈k kedhie, ë ca leec. Athiɛɛi Nhialic në pïïr. Ɣɛn acï ril arëët, so, wany cï piɔ̈u miɛt. So, na la ya guëër, acie thok bɛ̈n kuɔ̈c. Bɛ̈ny cï Nhialic leec cï wo bɛ̈i, ku wo cï wärken ke Municipal leec cï wo pɔ̈l buk paanden bɛ̈n woi. Wo pan kɔn apɛi. Kërac ë dït aya jam an, ke yen thok arëët ba piööc. Na cak ya piŋ thok, ke thoŋ cï adhiëth ënë ba guël, ba jɔ piööc. So ɣɛn, an raan ë wok, rin kɛn cɔl Amanyɔŋ Kuer Deŋ, an kɔŋ ŋɔ̈k Reŋ, ya tiŋ ɣɔn. An ë tiŋ paan thiek ke kuië paan ŋɛɛny. Ŋeeny kënë akënë wo yiic aye tik thiaak ku ye lɔ ŋeeny. Ku riääk baai wo cï dhɛ̈ŋ lum. Ku ɣɔn cï baai cie riääk wo cï dhɛ̈ŋ lum, ku lum ë dhɛ̈ŋ ënë cï wo bɛ̈n ë köölë. So kë yen ba lɔ thïn acän dhaman acï lɔ aa ke wo, an raan wo. Ku ke cɔl wël ku cï bɛ̈n aya ŋic tïŋ akëc ku ŋic looi. Ana kɔc wël ka ya thiëc yöŋ lɔ looi yen, ye käŋ ke bï kɔɔr keek ku ye bï kɔɔr. So yïn raan ku wut thïn ku ne wun dhuɔ̈n tɔ̈ kënë yïn, ke yïn ɣɛn aba ŋic muk aba ŋic looi. So wën ë raan ku ka wun cɔl Awël cï döŋ ke liec tuɔɔc atɔ̈ wëu kaar. Paandan cie ye thiëc yöŋ lɔ looi wëu ku bï cït kakë, can kë yɛn acï wëu jɔt. So, yen kë jɔŋ lɔ looi ye wunke, ka yok luel wën ë kɔc kuan mɔm ke dhiëth ke wo thïn, wo ke dhiëth ke riääk ku dït ku riääk ku wo bï thiɔp. Mïm ŋer ë kaam piny koor ënë cï dun ku bɛ̈n. Ë riɔŋ kën acï wei ni, kën ënë ka loi ku ë köölë. So, ke we baai, wun cï bɛ̈n, alɛc an ke juöör, a kɔc cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, kɔc nhiaar këpiɛth, kɔc cï nyïn kuany, kɔc nhiaar paanden, ke ka cï wëu bɛ̈n bɛ̈n. Cɔk ya wun wëu, ke ka cï wëu, aka cï bɔ̈ wëu. Ku wak bɔ̈, ë mɛnh wël, wën wël, ku raan nhiaar kë looi wël. Ku raan nhiaar na dek wël ë maŋeny, tuŋ diël ëtënë, ku cï tɔ̈u ke paan ë Junub, paan ë Bor, ë ka cï tïŋ. So, kɔc ke ka cï ke cin juaar, ku ka cï wëu bɛ̈i. Paan maŋeny yom aye ye päär ɣöö na lek kë ka tɔ̈u nɔm ke ŋa bï ka tiit. So, wun ku ke ka cï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th mat bï ke ka wun ke mɛn muɔny jiäŋ, even muɔny kawaja tɔ̈ thïn. Muɔny kawaja acï wɔ dɔm ke kɔc wɔ kɔc, ku kë kɔc wɔ kɔc aa lɔ yom luɔi kë, go luel ke fundraising, go luel ye kërë ŋö, go luel for good cause. So ke yen ala ke tïŋ kun na ku ŋɛc ku wɔ cï muɔny kawaja ku wɔ kuak kɔ̈k, so ke give en ke bï, ke ri wɔ wɔ. Kawaja cie wun ë cie tïŋ gam, aye gam ke cï deet. So ke yen ë pïïr kënë ku pïïr ku wa ŋic muk ke panda lɔ tueŋ. Wën dhuk ca tɔ̈u, ke ka loi këpiɛth. So ke yen, ë wëu ke ke bɛ̈i an, ke aca bï caal ku ban ke caal atɔ̈. Raan cï wënde bɛ̈i agut cï Deŋ Kiŋ tɔ̈ Amerika tënë thɔ̈. Riɛɛr bï lɛɛr, riɛɛr bï lɛɛr ke thɔ̈ kek mɛɛn. Amen. Ë tiɔmden nɔm. Ë thɔ̈ wek gɛm raan ë cɔl Deŋ Kiŋ ba ë tïŋ ke we thɔ̈ live. Ku jal kɔc juëc wën cï gam, like, kɔc very important na uncle da, abï alɛ jɔ bɛ lueel. Ku yen amuk wëndu kï duk köör riɔ̈c, aba ŋic lööm ku mɔ̈u ku ŋic luɔi. Cï man cï diɔ̈ɔ̈r wut wël bɛ̈n ëtënë, ë ŋic lon ë wëët, yen acï ke cɔk bɔ̈. So duk piɔ̈u riɔ̈c, yen ë ɣɛn aba ŋic looi kɔc ba tïŋ në aköl cï köölë. So we diɔ̈ɔ̈r wut kuei, ku ai ku röt, ku kuanda ye cɔl tui, ku paan ye cɔl Ɣɔlian proud. Na nya dhuk piny ke an kï ɣɔl ku cak bɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca muɔ̈ɔ̈th, an bä kɔ̈u aa wel amääth, cän an lɔ nyïn ke rou. Nyin cän ja kɔc thïn mɛn, ë dï cï nyan läŋ Majaŋ Deŋ ë dï cï looi. Acan yen bɛ̈ny aye secretary aye cɔɔl, ku ka ye kɔc ke, kɔc mɛi keek, aye kɔc ye cök. Aman raan buk cɔɔl, Alaŋ Deŋ Aguer, yen bɛ̈ny diɔ̈ɔ̈r ɣɔl. Ke paan Amerika, an bï thok abɛ̈n. Ee yen, panda wec cï ɛn bï piŋ acï tuany cï bɔ̈ ku kɛ̈ɛ̈k anhial kë kuɔc ëtënë kɔc arëët. So, na nɛŋ kë thiin bäk piŋ, ke jakï mar kenë ruääi akan. Aye raan cän yen kɔn piŋ video ka jam, ke ka ŋic, anɔŋ boys wën ya kɔc dhil yiic. Lakin today, wään thii an cïn thiin ye piŋ. Wa jɔ luel abï Nhialic ɣɔn, bɔ̈ ku ram piny wɔ wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i kï ke rou. Wa luel ka nɛŋ kë cï rɔt kɔɔr looi, wala can nɛŋ kë cï ke kɔɔr lam ënɔŋ ɛn. Bɔ̈ kë de rɔt la lëu, ku ala wɛ̈t thii kënë abï rac wecin tomorrow. Otherwise, kam either ba geer thok, wala ba jɔ rëër ka cï bï jam ba käŋ gär waragɛ bï raan pɛi ke la lueel. Acï Nhialic welic, an kï cï nɛŋ të thiin ayɔu yɔu kënë. So, wek cak alec. Kë bï rɔt looi, jamda cï bï dït, ku time acï thok, ku ka nɔŋ kɔc very important kɔɔr bï wok a wël piɛth piŋ. Araan kac tën acɔl Alɛŋ Deŋ Aguer Kuer Jök, Atuic, paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë kɛn paan Biöör, yen këde diɛ̈ paan ë kënë. Na ye raan ŋic baba ku guɔ̈p ke ba la ba lueel aca bï moony, ke baba kan kë rɛ̈ɛ̈r ëtëtï. Kan kë rɛ̈ɛ̈r kënë akɔl yam bï kën yen ke my father. So, baba yïn ca leec, a time du gam ŋɛn ka juëc ke looi ke kööl, but aca excuse yen ka ca make it. Ee yen, ke time da cï thök, ke kën abï jɔl ye jam rɔt, aŋuɛ̈ɛ̈n ba wël cä tem kɔ̈th, than bï kënë bï döŋ ciëën. Raan ba cɔɔl ë Uncle Sultan, ku ye former chief Deŋ Mabur Ajuɔ̈ɔ̈r, Yïn bï bɛ̈n tueŋ wek ke thultan kun tɔ̈u yïn. Diktor, I think anɛŋ kë tɔ̈ kenë yï wën. Okay, wɔ nɔŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈n ë Duk County, Uncle Malual Majök, anhiarku kënë ba ya cääda. Thank you. Yeah, no problem. خلينا ننزل حاجة. Yeah, I know. I know, okay. You take care. Yes, I will try. Yen paandiɛ̈, paan ë Ɣɔl ku paan ë Duk, paan ë jur cɔl Junub Sudan ëbën, cï guiir ëköölë, ke ke loi ku ëköölë, kënë title riɛi. Rin tɔ̈u ë title kënë ɣec, aye rin ke bäny ë baai, ë yen tɔ̈u wëi ke kɔc baai, raan niɔp ëbën, ku cɔk bɛ cï raan niɔp anyway, aka rëër. Ke ka niɔp. Okay. Piɛŋkë ɛn. Not working. Le kɔn bï nɛn, wën aa buk cï dhëëŋ, le Manyaŋ. Production. Malec panda. Dhaman ajël ku an aba try ba ke tem kɔc. Ɛn ë ka tɔ̈ diɔ̈ɔ̈r ë ɣɔl nɔm an cï të diɛt lueel ya të nɔm. I'm just editing one. Ë yen title kïn kënë, rin tɔ̈ thïn, ë Deŋ Mabur Ajuɔ̈ɔ̈r. Yen ë ka tɔ̈ wëi ke paan ë ɣɔn. Dhuk tïtï ëbën, yen atɔ̈ ke ye cin. Riɛn kënë emergency vehicle, bï kɔc aa kuɔny every single corner, or ë ɣiël atɔ̈ të nou, wala tɔ̈ të nou. Yen aye wëi tääu rin kë. Title aba ɣɛn ɔbɔ. Okay, bɛ̈ny. Okay. Bɛ̈ny Kirium. Bɛ̈ny Kirium. Hey, yen. No, it's okay. Uncle, no, it's okay. It's okay, it's okay. Hey, yen. It's okay. It's okay, yes. Ba jɔ jɔr title, ko ba kam, ko den cï ta, acïn dhaman cä kɔɔr ba thol. Uncle Deng. Yen ke Muktar Riai. Yen akën. Mugic, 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 DJ. Mugic. Kɔc ba ke leec aa kɔc ke maktab. Ku ka ba ke lɛɛr rin wek dï rin kuek. An cɔl Alɛŋ Deŋ Aguɔl Kuur Jök. Raan lɔ acök ke thaan de Deŋ Anyiɛɛr. Secretary, Alɛŋ Majaŋ Deŋ. Treasury, Alɛŋ Manyɔŋ Kuer. Awun cɔl Awuɔl, ke ka tɔ̈ maktab yic. Athiɛɛi Abun Bol, yen ka tɔ̈ maktab yic ëtök. Ë raan information. Wek ca ke leec diäär ke maktab. Abɛ̈n ë diöör Wurwɔl, wek ca ke leec ë your contribution. Ku jɔl a Wurwɔl ëbɛ̈n, kenë ruɛɛike, ku jɔl a other community cï ke piɔ̈ɔ̈th ku ke cïn gam. Wek ca ke leec. Wek paandiɛ̈, wala ye ŋɛk ke bï lëu në luɔi, aye looi. Wën en very important person, dek cuk bï waan, ku ka kɔɔr bäk piŋ apiɛth. Na nɛŋ ka lam, yïn Akɔl Deŋ, ka kɔɔr ba gäär en piny en raan kënë. A gift, ë gɛɛm, të nɔŋ yïn. Acï wɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel wek diäär, dhaman fundraising. Riɛn kënë ku lek, lak rɔt lɔ rɔt bï kɔ̈ɔ̈c, rɔt bäk ɣɔɔc. Ke ɣɛn, an bï rɔt commit. An bï driver ba cuar piny for 5 months. Ku wɔ ba cak ke la yök. Ke yen bï riɛn ya la geer. Ye raan bï cuar piny wala raan bï rɔt volunteer. Ke contribution diɛn ë pɛ̈i ke dhïc, abï lɔ dï nɔŋ week. Rin ke, ë raan ë cɔl Macäŋ Mak Atim, atɔ̈ piny de Canada. Raan kënë yen ka cï wek gäm ë giökdenë. Ba bɛ̈n piny again, media ke wo wään wo jɔ kur wëu ë social media, acuk ke leec arëët. Plus kɔc wään bï bɛ̈n kaar arëët ënɔŋ wook, në Samuel Galuak Marial. Wok acï döc wok kɔc kuɔ, ë tuɔɔc wëu. Because riɛc aa tïŋ ku wën kɔc ke ŋuan. Ku jɔl a raan cɔl Dhiën Mayɛt. Dhiën acï bɛ̈n tuɔɔc ke kɔc ke kɔ̈th ë nïn ke ŋuan ke wo path, ke wo kɔɔr të ben wëu tuɔɔc ë nɔm dïït tök. Akïr abɛ lëu. Raan cï wo bɛ rescue, ë Samuel Galuak Marial, aja kuc na tɔ̈ tënë wala liu. Okay. Samuel, yïn cuk leec arëët. Samuel Galuak acï wo bɛ̈n kony wo paandiɛ̈. Go lɔ ku yïn wo information de, da bank account. Bï wo wëu bï wo ke tuɔɔc thïn. Ke riɛc cï jɔ döŋ ku luel ayïn dhiëëu na cï wëu bï thaarou. Ke riɛc agɛɛmku. Samuel acï wo bɛ̈n kony. Wo cuk ke leec Dhiën Mayɛt ku tɔ̈ tënë. Yïn cuk leec dhiëëu acï lɔnde bɛ̈n ala pɔ̈l wo paandiɛ̈. Ku le kaar ke kɔɔr cök. Yen ke raan bï wo bɛ lɛ riɛl. Ë riɛl ɛn la yen en ke bï bɛ̈n në information në le tïŋ thïn. Ë kënë acie rɔt bɛ la commit ku dɔm riɛl, ku lui kɔc ke riɛl lui ke trust. Kë bï rɔt looi, ë maktam Deŋ Ater. yen bɛ̈ny US, cï wɔ yiɛ̈n this door, buku lɔ thïn arëët buku cït kënë buku looi ëköölë. Kënë yen ke ke tɔ̈ thïn. Ajɔ bɛ̈n ënɔŋ kɔc ke Juba, wek kɔc ka cä guiɛɛr kënë cɔl passport. Community de ɣɔn ëbën, ku jɔl a bänyke, kɔc ka guiɛɛr, bɛ̈ny Aguet, yïn cuku leec wën ë team du. Uncle Yandit, yïn cuku leec ë bɛ̈n cïn bɛ̈n, wek ka guiɛɛr piɛth cïn kɔc ke Juba ca tɔ̈ together like this. Wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiaar arëët. I really appreciate kɛn ya lɛ̈k. Bɛ̈ny Kiriöŋ, yï we youth, we cakë leec wedhie. Kɔc kuɔn an, ee raan ca wan ke time acï thök, pälkɛn awäc. Kë jɔl rɔt looi ariɛl we paandiɛ. Acïn man cïn ka dek ke cuk looi paan ë ɣɔr. Bï raan dɛ̈ lueel miäk ku lueel, ya ŋö ye ke riɛl ë ɣɔr, ku ka ŋic cï kën ka juëc tɔ̈. Wëi ke raan ëbën ke ka ke kony ku ken tɛ̈dë na wo cï däŋ bɛ̈ɛ̈i wään, ke luelku ka buk looi ka cï raan ëbën acï kony. Kënë acï wo guɔ bï bɛ̈n nhial, ku bï ya ke wën bï tik ku meth. Raan dït cï cuɔɔr, ye ŋu cï yen dï baai, ke bï guɔ lɔ ku cuɛ̈ɛ̈r. Acie ɣän wën, raan dɛ̈ alëu nyin jɔl a jäl after 4 hours. Kënë ye kë cï wo ŋeer yiic. Dɛ̈ŋ ee kë yen ë diäär jɔ ɣääc, ke ke dhiëth. An, ɣɔn amec cï arëët, wäär amec arëët. Either bï raan jɔr bï luel aka bï pany agoor, ke ke bï jɔ jɔr ë kɔc yiëth. Lakin wo cï lɔ paan tï kan. Wo ku mɛn thiɔ̈k ku luel ake dhaman, yen ë luel ke dhaman ë dhiëth, ku bï muɔc ë tääu riëë. Telephone abac bï kuany yï lɔ̈ŋ, ke yïn deet nyin, aka cie yï bï jɔ tääu ë kï thic, ɣɔr ba thaan ë yayic, kï jɔ ɣääc ë kɔc yiëth kɔc kuɔ. Atuc arëët kï rɔt. Ë pɛɛny kënë acï wɔ bɛ̈n ŋeer yiic akan, ku luelku tiiŋ dhiëth abac, acï bɛ̈n ɣääc ë kɔc yiëth. Yen ëmɛn jör cï nɛn këden wën, të röt tiɛɛr wëi tit en kɔc liɔŋ ke nïïm bï thïn, or kɔc wën cï kɔc guɔ mook baai, raan dït acï bɛ̈n röt thel ë wheelchair. Raan dït anhiarku bï cuaar ë riɛn ɣec, ku ka wu anhiarku arëët, bï cïn kërɛɛc bɛ̈n rɔt looi anyway. Lakin na nɛn kë loi rot, because panda kan akën piath aŋicku. Ke kënë yen ke kë cɔk wec abɔ̈ nhial, raan cï guɔ tuany ë ɣil aɣic, ke tɛ̈ɛ̈u riëëc. Na bï luel aka bï jɔr bï lɛɛr pany agoor, bï bɛ̈n ɛŋ emergency airplane bï wën bï ke guɔ cuɔɔr, or bï guɔ kony pany agoor ëtënë. Ke piny acï mec ë riäi, but piny amec ë kɔc yiëth. Kënë yen ke kë cɔk wec abɔ̈ nhial, ku ke program kënë. Kɔc dït kuɔn cï guëër kedhie ëköölë, agut cï kɔc kën bɛ̈n, we cuk ke leec ë piɔ̈nda ëbën. Feel home. Wo tɔ̈ kenë week, we cuk ke leec cak tɔ̈ kenë wook. Raan bɛ jɔ leec we panda. Abï ŋɛk de ya gɔm në yenɔm ëtënë, acä lɛc cï gɔl wën, ku luel warken ke mïthkuɔ. Warken ke mïthkuɔ abuk ke leec. Ɛn alɛ ɣɔn tɛ̈ wɛn ë thöc yic. Mɛnhdiɛ̈ tueŋ ayï lɔ, akoor arëët, ë rundiɛn ë rou kën, ajɔ run adhorou mɛnë. But akën ë bɛ̈n kɔc wun mïthke, acï mïthke bɛ̈n aa jɔr, ku thiöök ënɔŋ wërkë ke ku ruɔn aa nyic aröp piny abiöör. Ë kën acï wo ke bï wään aa lɛɛc yic. Kën yen ke kë tök, we cuk ke leec arëët, wël aa ke juëc wël lueel keek, lakin time acï thök, ku ka në wël mir kɔɔr buk ke piŋ të nɔŋ kɔc dït kuɔ. We cuk ke leec Nhialic ke week. Once again, ë ɣɛn Alaŋ Deŋ Aguer Kur Jök, we cak ke leec paan ë Ɣɔl ku paan ë Duk, Nhialic ke week. Yen apiɛth, speech kan acä piŋ nɔŋ bɛ̈ny alɛ, amanë, abuk jam ke week. Ë wek cuk ke leec arëët, diäär ke Ɣɔl ku kamaan kuɔ wën diëër ëtënë, telephone dun acï döŋ. Kën rou ba caal, ë raan ë cɔl Mabil Yɔny Mayen, par ke bïk yen diäär wën ke diäk. Ku ai group, ë ke kɔɔr bïk diäär wën ke diäk cï bɛ̈n pan aɣeer, bïk ke welcome bäth ë din tök. Ka ke bɛ̈n, ë ke yok ke yen only 2 minutes. So, wëi nyïïr ë Duk Flower Girl, bɛ̈ɛ̈ikï gift duɔ̈në, ku gamkë, keek acï bï bɛ̈n tueŋ, abï gift den dɔm ke ke kääc ëtɛ̈ɛ̈n. Ë wok cï piny ke cuɔl. Thank you. An cï bï jam arëët piny ë cuɔl. Ku ba looi, an cï kɔc cï bɛ̈n në medan tën acak muɔ̈ɔ̈th kedhie. Honorable Akeny Dengdït, Deputy Governor, Jonglei State, ca muɔ̈ɔ̈th, Bɛ̈ny General Malual Majök ca muɔ̈ɔ̈th, Bɛ̈ny General ye Deputy Duk, Kulaŋ Mɛn Kulaŋ, Doctor Yaŋ Awal Yath, ke bɛ̈ny de ɣɔl, ca muɔ̈ɔ̈th, ku jɔk kɔc kedhie, ku jɔk commissioner në Duk, Lat Jɔɔr, an cï diäär kedhie, ku nïn ke diäär, acak muɔ̈ɔ̈th ku ka cak leec, ënë ke tän, akutnhom shabab, ku jɔ cït ke paanda Ŋɛ̈ɛ̈r Deŋ Mabur Malual keek, acak leec ku acak muɔ̈ɔ̈th. Ku jɔ raan kën cɔɔr rin, ku ënë ke tän, my brother Abun, Gabriel Galuak Marial, wala Samuel. Yeah, yïn ca leec. Acïn dï ba la thïn. Wek kɔc kuɔ, an cï diäär ke Duk, wek diäär ke Ɣɛl, piny de United States, acak leec lon cïk looi. Aca very committed. Acï röt volunteer. Acï wok kën acï ke gam. Ai time den acï ke spend. Ku ka cï jäl acï bɛ̈n. Acï röt dhiël cï man cï wek e tïŋ. It's a volunteer work. E gam de röt, ke nhiëër de baai, ku ke nhiëër de kɔc. Yen ka cï ke bɛ̈n cï man acak leec arëët. Kek aa kë röör kën akën ke lueel. Ë wun cïn ke thiaak thïn, ku yek diäär ke ɣɔl ka cï ke lueel. An bï röör kën aba ke lueel ya. Man bï thou, ë tiŋ dun bï thou Kulaŋ. Ku në ke raan tɔ̈ TV thar all the time. Ke ciɛɛl, käk ɣɔl. Athiɛɛi man Majök, ë tiŋ Diktor Deŋ Ater Deŋ, wën ke bɛ̈ny Muwɔl. Aca leec, yen ke tän alɛ, man Yäär, ë tiŋ Deŋ Manyuɔn, Deŋ Manyuɔn Biöör Kuany, aca leec, yen ke raan wo nɔm cïn lueel. Wek kɔc kuɔ, acïn däŋ tɔ̈ thïn ke ye kony në baai, ku ke gam röt. We cï bɛ̈n kɔn Diktor Deŋ Ater, with the same program ka ciɛth wɔ keek. An ke bɛ̈ny de ɣɔl piny de Australia, an ke rin ca kɛn ke bɛ̈n, even if kï cɔl cuɔl, an cɔl Deŋ Majaŋ Piɔk. An cï wala cɔk muk rum ke ŋuan, na la man bäny de ɣɔl. Ku cuk targeted, ë ben en kë thiin kuny ku panda. Ka cuk targeted, ë Diktor Deŋ Ater Deŋ. Yen ka cuk rɔt dhiël wään. Ben en kë buk ben nyuɔɔth buk looi. We cuk cï dɔm Diktor Yama wan yath. Ku luel ku kënë small clinics. Acɔk ba wut ke dhïc abuk looi panda ke diëët. Yïn ke wan bï ke ya sɔɔr thïn, ku bï ke ya tɔ̈ kɔc. Raan cï ciɛth cam ke bï ya kony. Acïn däŋ pei loiku. Yen ka cï wo ben wään, wo ben ke duŋ ke diëët. Wo cï ben a nyuɔ̈th piny. Ku piny, acï wo mat ë bäny ke baai. Bol ë nya bï kuany, ku luɔi bï gɔl soon. Kënë anɔm ba lɛ̈k wël, na ye wël kënë piŋ, ke kërë ciɛth wɔ kakën. At the same time, yen ka cï Deŋ Ater riɛi bɛ̈n ɣɔɔc, under leadership de, na ku nɔm de diäär cï nɔm cuɛi piŋ, ë gam de röt. Kë ya jɔ lueel cï kënë, ku wo kɔc tɔ̈ diaspora, atet tɔ̈ ke kɛm ke wuɔt acï tɔ̈ ke wɔɔk, ë kë cɔl unity. Yen ka tɔ̈ ke wɔɔk, wɔ nhiar röt rëët. Agut cï manë, wherever, kɔc määth ë ɣɛn baai tënë malɛn, a kɔc kuɔn ke bɔ̈ outside. Kek aa ye wok ë yök day and night. Lakin kënë, wok kën puɔ̈n jël wok, wok kën puɔ̈u kɔc tɔ̈ baai tënë. Wok jël ke Nhialic yɔ̈k yɔ̈kde. Cï man wään ë thɛɛr baai, ku bɔ̈ kɔc Juba yï man rɛ̈ɛ̈r kɔc tënë. Kë ba lueel kënë, aya lueel dɔm question. Dɔm question bï nɛŋ kë thiin ëkäŋ. Kë ye looi ë ya growing mouth. Piny athök ë nïm, luel Jiëëŋ. Kë lë ba lueel ka kënë. Acïn kɔc dït kɔ̈k bɛ tɔ̈ të pei, wok aa cï a kɔc dït. Wään wok mïth ënë kɔc dït ke wok wai tueŋ. Lakin man wok aa cï a kɔc dït ë ka kënë. Yen ke wɛ̈t ba lueel ka kënë, ee unity yen ke number one. Yen ke lɔ ba thɔ̈n wek, wek community ëbën, unity yen ke ya luɔi cï lɔ nɔm ke cï ke gam. Lakin aya we thok piŋ, ka ideas kedhie aye share ku ka ya successful. Kɔc ke Duk, we cak muɔ̈ɔ̈th. Guest of today, Yaron Bar Majiök, Jador, kɔcku. Deputy Governor, Kuny Deŋdït, ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn raan kääc ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cɔl Majaŋ Deŋ Awuɔl, Jaŋ Deŋ Mawundin. Wek kɔckuɔ, abï jam määth dït diäk. Raan cäk cɔɔl, ë Deŋ Dalian ë Thëm Awuɔl, ë wa määth wën wanden. Deŋ acï tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, acï riaar wën nhial Thaba. Aye wën ke ke yuɔ̈p, yɛn yïn Majak, awën mara bɛ̈n cɔɔl ë käk community. Deŋ taban, atɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n, yïn 2005. Bï baai ëtɛ̈ɛ̈n, Deŋ arɛ̈ɛ̈r baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ba Deŋ acie bɛ̈ny, acie CS, but arɛ̈ɛ̈r ë raan panda, arɛ̈ɛ̈r kën wook, ku ke raan ë Tuic, ku ke mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke raan ë Junub Thudan aya. But këde ë raan luɔi. Awok gäi dhadu të ŋiɛc diäär en, na dek nɔŋ raan cɔl Deŋ Daniel Atem tɔ̈u, ku ke raan dɛ̈ röt luui, na nɔŋ ke guiir ke röt luɔi, ke ka mɛt ë cin thïn. So week, we diäär ke Duk, we ca ke leec. Wek kɔckuɔ, wok wo nɔŋ ruɛc juëc ëtɛ̈ɛ̈n, në ke kë cɔk wok jabol. Wo wɛcda, Amuɔɔr Apet, ë thiaak Makur Ajuɔl. Ë nyan kënë ku kuar, nyan kënë Awuɔn Apet. Ku wɛcda, ku Bol Awuɔn, ë thiaak në Cɔl Deŋ Kuanyë. Ku jɔ ya nyïïr juëc ke baai baŋda, ku nyïïr juëc ke Tuic, cï man ke nyïïr akɛckiɛ̈ wën, diäär ke wämääth aa nyïïr akɛckiɛ̈. Ake cï kɔ̈k da wën Deŋ ë cɔl Jök Biöör Köör paan Biöör. Nyan Deŋ Aguer, nyan lɔ lɛ̈r bä. Ba bɛ̈n ë jamic, acïn kë dïït buku këdäŋ wek kɔckuɔ. Anɛɛc ke kë cä we wo cɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n ke we wut ɣɔn, we buk dhuɔ̈k week, ke we diäär ke ɣɔn. Wok, wek kɔc ke luɔi cï man cä lɛ̈k week. Message dun apiɛc bɛ̈n yï ma PC, ade wok bë. Thon thiin cï Deŋ ku jɛ a wok, cuku mat yic. We cï jam lɛɛr riɛn abuk wä jaath, riɛn awën. Abuk wä jaath riɛndun awën kën. Ye we tïŋ thïn ku we wä jaath abï we ye 1000 dollars. Bï we jam riɛndun awɔɔc. Ayï raan awën ë gäär wëu, ke thok jam baden ke bär ba bɛ̈n lɛ̈k thïn wën duɔ̈r ke yöökdï. Wek kɔckuɔ, wɛ̈ɛ̈tdï ke cie wɛ̈ɛ̈r Deŋ, ee wɛ̈ɛ̈tdï ke Majak. Bäny akïc bɛ̈n ke keek kɔc, ku luɔi akïn acï nyääŋ piny, ku ka cï kɔc keek. Ke ku cï wo bɔ̈ ke cï kɔc keek, ke ku mɛn ku ke keek kɔc. Ŋɛk acï pïïr ka ke paan ë puɔ̈n, ku ke yöŋ cï ye bï Jɔŋlei, yöŋ cï ye bï ke bɛ̈nydït ë baai, ku luɔi akïn, luɔi apänku. Ka ka cï wo kony we shabab. Aya kɔɔr ba lɛ̈k week ɛn, ɛn cie bɛ̈ny. But ɛn ya raan nɔŋ këdɛn kuɛny cök cït kën. So we wɛ̈thii, we nyïïr, we diäär, diäär akï jɔk riäth. Buk bɛ jam bäny, acï kɔɔr bäny, acï kɔɔr deputy governor, acï kɔɔr rais. Ku ke kï riäth ɣɔɔcde. Yïn raan bɛ jam kërë bäny nhiaar cï kɔc bï a gäi yïn. Awe wɛ̈thii, ke lɛc yen ka buk dhuɔ̈k week. Yïn ma PC, ke thiin buku tääu riɛndun cök akan. Ke cï we cɔɔl, we kɔc ke ruaai, we kɔc ke cieŋ. Akë cɔk wo bɔ̈ wën ë ciɛɛŋ ku ke ruaai. Ku mïthku piɔ̈ɔ̈th cäk wämääth ëda, Deŋ Daniel Atem, cäk cɔɔl ë zaman cït kën. Wok aya dɛ̈, wo cie kɔc diɛ̈r ke nïnkë. Uncle Daniel Atem, apiɛc jän wäär, ka cï tɔ̈u weyiic ëmɛn. Akɔc ke cï bɛ̈n cï man ë deputy governor, anyic that wo cie kɔc ke diɛɛr, wo kɔc diaau. But acäk cööt, wo lɔ buku bɛ̈n, kɔŋ week, buku wɛ̈ɛ̈tdun, buku bɛ̈n piny. Ku të yen CS ë bï kën ku bɛ̈n, acan wek cie bäny, awek kɔc ke Duk, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Salam alaikum. Yïn ai group bär, ba luɔi kɔc ciɛk welcome. Ai, ka je DJ. So, ke ai group tɔ̈ Kɔrɛc, so ke kɔc cï a pledging, an cï 150 Mabil Yɔny cac lueel wën, raan ë cɔl Solomon Madiŋ Awan, anɔŋ 100 dollar. Raan ë cɔl Aluɛl Makër, anɔŋ 50 dollar. Raan ë cɔl John Bior, John Bior Dual, I think, anɔŋ 100 dollar. Raan ë cɔl Paul Deng Makuac, Deng Juac, anɔŋ 100 dollar. Kaka ke cal kek. So, ku yïn ai group bär. Nyan piɛth cï cen Marial bäk bɛ̈n cï lɔ ni. Nyan piɛth jol la nial nial le, jol la nial nial le, ya ma ya bäk bɛ̈n cï Marial bäk bɛ̈n jol la nial. Nyan piɛth jol la nial akɔn le, jol la nial. Nyan piɛth cï cen Marial bäk bɛ̈n cï lɔ ni. Nyan piɛth jol la nial nial le, jol la nial nial le, ya ma ya bäk bɛ̈n cï Marial bäk bɛ̈n jol la nial. Nyan piɛth jol la nial akɔn le, jol la nial nial. A Paramount Chief abï naŋ 2 minutes, ku jɔ Commissioner of Duk County Peter Lat Dior abï naŋ 2 minutes. Duk weye! Duk weye! Duk weye! Jonglei weye! Jonglei weye! Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yök aköl ayï cuɔl. Acïn kë ba lueel arëët. Raan jam tɛ̈n. Deŋ Mabur Malual Mabur. An bɛ̈ny Duk County. Kë ba lueel, në mäth ban kɔc ŋuɔ̈th, ke thaar lɔ. Ku we miɛc ke rin kedhie, acïn raan kuöc rin. Ku ɛn ŋic wɛ̈ɛ̈t ë tɔ̈u raan thïn. We cak ŋuɔ̈th ɣɛ̈nkun kedhie. Ku ɛn mäth abuna, ku ɛn mäth caap, ku ɛn mäth diäär, ku ɛn mäth shabab, we cak ŋuɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë ba lueel ëmɛn, aya lueel diäär cï bɛ̈n, abuk ke maŋ cin na diäk, ee tök ku rou ku diäk. Athiɛɛi Nhialic pïïr, aa lɛc ë looi kueer köölë, ee lɛc, lɛc cï diäär looi, awek diäär, wek cak leec arëët. Ke we diäär ke Duk County, të lon cak looi, të cak looi ëtɛ̈n, acï wek raan liep yïth ëbɛ̈n, ku acï röör acak liep yïth, ku acï diäär kɔ̈k acak liep yïth, ee luɔi piɛth arëët, acan we leec. Däŋ rou, luɔi ke wo kɔc ke Duk. Ke wo kɔc ke Duk aya yök, luɔi lɔ piɛth ënɔŋ wook. Ke we mïth kuɛn tɔ̈u Amerika, ku yak diäär tɔ̈u Amerika, wek kuany kɔc ë kajuëc, wek leecku keek. Ke luɔi ëbɛ̈n acï wek wecin tääu thïn, ke cï wecin tääu luɔi yic ëbɛ̈n. Shabab acï kuɔny, ku wek diäär wek bɛ bɛ̈n wek kuany kɔc niɔp. Kënë aa lɛɛc, can we leec arëët, në bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Luɔi abï Nhialic abï kuöny week, wek bï gup pial në ka ya ke looi yiic. Ku raan abï këde ya yök, raan abï këde ya yök yiëŋ. Can yïn raan cï piɔ̈u yiën baai, can lɔ baai bä kuɔny. Akënë yen ee kë lɛ̈k week, ku alɛɛc ɛn lɛ̈k week. Ku ɛn leec kɔc cï guëër në ye köölë. Ku kɔc cï guëër në ye köölë, kɔc cä thiëk yiic, ku kï diäär kï cä thiëk yiic. Na ye thɛɛr dä cï lɔ ɛn kueŋ le looi kër diääric. Kënë acan we leec, we cï akuma, ku we cï piŋ, ku we cï röt piŋ, man de we cï akɔc ke luɔi wedhie agut cï diäär. Kë ba nyɔk lueel ëmënë, alɛɛc ba jɔ dhuɔ̈k wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, alɛɛc ë raan ë cɔl Mabur Ajuɔ̈ɔ̈t. Ɣɔn ee ye luel an, kɔc aa ye lɔ piny pei, na cä lɔ Tuic, ku lɔ dhuk cien ke yïn ë ɣɔ̈k, aluel an, raan acï lɔ juur. Thaa acïn bɛ̈n bɛ̈n, ke kɔɔr Awaŋ Biöör. Ke kɔɔr Awaŋ Biöör, ku ë Awaŋ Biöör acï wënden Bol Mabur, acï muɔ̈r apet bɛ̈n nyɔk thiëëk. Kueer acï dɔc liep, kueer aɣɔ̈ɔ̈r agut cï mani, acan pan Biöör le nyïïr kɔ̈k aa ye bɛ bɛ̈n mani, ke cïk aa ye kapiɛth bɛ looi. Awek cak leec wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në lon cak looi në nyïïrkun, acan we leec arëët. Kɔc leecku kuar në lon cï gɔl cök, acan leec arëët. Lon den acï gɔl cök ee raan cï daai arëët, ka ye cak kuany cök agut cï mani, acï kɔc rin ke Bɛ̈nydït. Bɛ̈ny, Honorable Commissioner, 2 minutes ku bɛ̈n. Ku cï dhaman ke lɔ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn cï thöny Deputy Governor, ku kɔc cï guëër kedhie në protocol den ëbɛ̈n, ë ca muɔ̈ɔ̈th, ɛn cï bäny baai muɔ̈ɔ̈th, ku ɛn cï raan cï guëër baai tënë, në kë piɛth cï diäär ke Duk looi, yï muɔny Door, yï muɔny Aguti, yï muɔny Nuɛɛr, ke yïn ca leec, can ca kërë Duk ca bɛ̈n atɛɛn kë piɛth cï diäär kɔ looi. Diäär cï kɔc dhiëëth, ku röth, ku diäär cï kɔc dhiëëth, ku wärkuɔ, ku märkuɔ, ku kɔc ë wën bï riɛnda, we cakë leec në rin ke Duk County. Ba lɔ jam yic, Raan jam ëköölë, ë commissioner Duk County, ë cɔl Abiöör Cuɔl. Ë miɛt ë piɔ̈u arëët yic ba kɔ̈ɔ̈c tënë. Ku alɛɛc arëët yic. Ɛn bɔ̈ kööl wään, ɛn ë nïn ke 10 pan ë cɔl Ayööt. Wek kɔc ke Duk ke loi, ë loi peace, cän bï Duk bï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r në kɔc ke Ayööt, bï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r ë kɔc ke Nyirol, bï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r ë kɔc ke Wuror, bï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r ë kɔc ke Ayööt County. Acuk looi 10 days në Deŋ Mabur ëtök, man ë lɔŋ ëbën cä lɔ ba cath bï cï nyin niɛɛn, ke ka cïn raan be Jiëëŋ tɔ̈u Duk ku Jiëëŋ tɔ̈u Greater Bor ber jak në kë cuk röt lueel. Acuk gueel ë thoŋ ë Nuɛɛr, ku acuk gueel ë thoŋ Jiëëŋ, ku acuk gueel ë thoŋ ë Kawac. Acïkë piŋ apiɛth ke Nuɛɛr wään, lɔ wɔ ke jam ë keek wɔ Deŋ Mabur. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek paan ë Duk, Duk ë Dukic, Duk ë paan ë löŋ, na ye raan kuc en. Duk ë mat käŋ ke rou, mat dɔ̈ɔ̈r. Ku na ca tueny ë Deŋ, ee yɔ̈ɔ̈k, eeŋö yïn ë tueny, ku acie yïn jɔ nɔ̈k, ee yï jɔ thiic. Ee yï thiic na ca tueny, but acie yïn nɔ̈k, ee yï thiic. Paan ë Duk cän bä ke ŋic wek kɔc kuɔ. Na cï Duk cï kɛɛk kenë kɔc ke akɛɛth, ke Junub ëbɛ̈n acï kɛɛk në kɔc ke akɛɛth. Ku na cï Duk cï dɔ̈ɔ̈r cï looi në kɔc ke akɛɛth, ke Junub Thudan acï dɔ̈ɔ̈r në kɔc ke, acï dɔ̈ɔ̈r ë Junub Thudan. Cäkï thiëk. Aya yök Duk athiëkic, ɛn rɔt leec, ë raan cï kuany në thaŋ kënë, ba Duk ba mathalu, ku ke ya woi, acïn këduɔ̈n bï rum. Ku ke cïn këduɔ̈n bï jɔt ke kuɔi, cän ɛn a biöök ë nin ke cï nin, ë ka ke Duk ke yen yan ke nyuɔ̈th, cän ba Duk ba dhil woi wakɔ̈u bä köl. Thun lë ba lɛ̈k mïth tɔ̈ aɣeer, cabam tɔ̈ aɣeer. Wek paan ë Duk, mɛn yen jɔ riɛl, mɛn yen jɔ riɛl ye diäär lë, ku na kë bï Deŋ Majak jɔl looi, ye kë cïn muk. Deŋ Majak aya woi, kë bï lɔ ɣɔɔc Duk. Abï Mathëcpa abï dhiɛl bɛ̈i, Mathëcpa dïït ben kɔc aa tääc, abï cɔl hospital. Mɛn cï diäär jɔ ɣet ëlë, diäär ke Duk. Kë lë ba thɔ̈n wek kɔc ke Duk, wek kɔc ke unity. But kë thɔ̈n wek jɔk wek yic mat wɔ röör. Yeŋu kë cï diäär looi? Kë cï diäär looi ee unity. Ee mäth, paan ë Duk cam ëtök, bï ka la nyiɛu nyiɛu, ku jur cɔl diöör na cï dɔ̈ɔ̈r gɔl. Wek Nyandiöör, Nyandiöör ayee! Nyandiöör ayee! Märkɔ̈u ayee! Märkɔ̈u ayee! Ë can dɔ̈ɔ̈r, ka la nyiɛu nyiɛu du, ë can kën diäär ke gam, märkɔ̈u akën ke gam. Mɛn cï märkɔ̈u ke gam ëköölë, ye ŋa bï cök bɛ döŋ ciëën? Yïn raan bï cök döŋ ciëën, ku kɔɔr ba Duk rac, yïn bï cɔl Nhialic ë Duk, Duk ënë Nhialic. Yen mɛ̈thku, bï cïn muɔny Aŋaac, bï cïn muɔny Nyiël, bï cïn muɔny Bethel, bï cïn muɔny Duɔ̈ɔ̈r, bï cïn muɔny Nyarweŋ, Abiɔɔk, ku bï kaar, bï cïn muɔny Abaram, mɛ̈th thok aa juëc. Ee yen bï wɔ paan alëu. Ee lueel Duk acïn kë ye göök, Duk acïn kë ye göök. Ka thii tɔ̈u wɔɔk, ɛn cï cath baai. Ɛn cï cath baai, ɛn cï nɛ̈k nïïm baai. Ɛn cath acuk, ɛn ke wään yan ke wudut yan la cath thïn. Ku ka ca woi arëëtic, ke wudut ënɔŋ të diu rɔt wään, në lɔ gawɛɛr ku lɔŋ lɔu, ku aca lɔ looi, wɔ Deŋ Mabur. Yen ëmën yak jɔ luui wek diäär kɔn tɔ̈ aɣeer, ku mïth kɔn tɔ̈ aɣeer, paanduɔn acïn ɛn dɔ̈ɔ̈r. Kë lë ba leec, akumadan ë Jonglei State. Tɔ̈ Akeny Deŋdït thïn, ke ye mɛnh ë Duk County, ku ye mɛnh ë Duk Padiet, ku keek aa loi ka ke Jonglei. Kë cï ke ben looi wään, ke yan ke leec, kuïnda wään akɔɔr bï thiöök wɔ kɔc Duk, akɔɔr bï thiöök kueric. Na ye wään ayï kok ben lɛ̈k wɔ kuïn wën athiök bï ŋu looi. Aca ben lueel wɔ ca bä wɔ lɔ cäär kɔ̈u, ku kuïn ë diäär kɔ̈u bï thiöök, wala cï bï thiöök. Acï lueel ka cï thiöök. Wɔ cï ben lɔ cäär kɔ̈u, ke kuïn acï ben lɔ man, kuïn acï tëëk duuk kööl wään, ku acï duɔ̈k pën. Kë ba lɛ̈k wek kï kënë, kë ya lueel en ke ya looi, na yök wɔ bï rial thaa bɛ̈t, ku wɔ bï rial thaa bɛ̈t. Na yök bï rial thaa 9, ke wo bï rial thaa 9. Ke ba nyɔk lëu we bäny cän ben ë bäny de wedhie we shabab tɔ̈u tënë. Akec ë den dït ë shabab, en ë shabab. Ku wek kɔc tɔ̈u tënë ëbën, this position is not a permanent position. It is our own position. It is good for you to protect it. Na kɔ̈k, ë cï kɔɔr ba riɔ̈ɔ̈k, luel ke la jɔ̈ɔ̈r en cï ben, ë ba jɔɔr rac, mean that yïn cï thönyda ca riɔ̈ɔ̈k. Ɣɛn kaman, na yuɔ̈p akɔ̈u ku yuɔ̈p akun ke ŋic, you know that I will answer your call. I'm ready to answer your call. Kɔɔr ba kërɛɛc lueel, ku ba ŋut lueel, wɔ jam tök, can ɛn ka daŋduɔ̈n, wɔ ba ke dhil luɔi. Dhaman de cï lɔ rëëtic, ku ë ka cï kut, ku ë ka ke baai, ake lëk ke week, dɔ̈ɔ̈r ka, anɔŋ ka ba jɔ piŋ wään tɔ̈ wɛ̈t ka ŋac. Acï ke lueel yen, wɔ bï lɔ baai yïn bɛ̈ny, wɔ bï ka lɔ nyiɛɛu nyiɛɛu në kɛm ke kɔc, buk ke lɔ lueel. Aca gam arëët, ku aca seconded, ku aca ke welcome, në rin ke Duk, wɔ bï lɔ luui tök, wɔ bï dɔ̈ɔ̈r lɔ looi. Wään an ben paan ë Gawer, acï lueel yïn bï jɔt paan ë cɔl Ayöt ku bï ben Juba, aca lueel no, ɛn bï tëëk, ɛn bï tëëk paan ë cɔl Tuɔ̈k, ɛn bï tëëk ba tiët kënë lɔ tïŋ, ku ɛn bï tëëk ë Dɔrɔk. Na wään ca tiët tïŋ, ë cä ben miɔɔc, guën ë dɔ̈ɔ̈r, guën ɣer ë tɔ̈ cök tënë. Aliu ke kɔc Duk guën ɣer ë tɔ̈ cök tënë. Acï lueel wërë bï mal mɔ biɔu la kam mɔ thil bï rɔt nyɔk ë jiëë. Raan ë piŋ ë thoŋ Nuɛɛr bï jɔ piŋ. Ɛn kɔn cï tïl lɔ lɛ̈k ɛn ka kënë. Na wään ca ben paan aŋac paan Dɔrɔk. Ɛn cï ben jam abï nïïm ke Dɔrɔk ëbën. Can ë ke kɔc cï thiëëk ke Gawer, ku awɛ̈t ke nyïïr ke Gawer, ku Gawer atɔ̈ panden. Ɛn cï jam ɣɔn ë keek, ku ɛn cï mat ɣɔn ë keek, acï ke lueel, acï raan lueel ë thoŋ Nuɛɛr, ë kuöör thil ë nyɔk ë jiëë, ku wudun ë mec ben dök bäär në thil ë Dɔrɔk. Acï ke bɛ lɛ̈k aya. Dhaman ë köör arëët, ku ka ke baai ke luɛɛl keek. Yïn raan bï kony, kuɔny kë bï paan ë Duk bï lɔ kony. Ɛn ë kë kɔɔr bï kuɔny bën, ku dun kuɔny kë bï baai lɔ riɔ̈ɔ̈k, yïn kuɔny unity de Duk. Ku yïn raan na kɔɔr bä Duk bä lɔ tɛ̈kic, bï nɛŋ aŋaac, bï nɛŋ ɣɔl, bï nɛŋ duɔɔr, në wudun yïn, yïn bï ku cɔɔl Nhialic ë ɣɔl. Ɛn ë kë bï lɔ ku lɛ̈k yïn, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Duk wayee! Duk wayee! Junub Sudan wayee! Diäär kɔ wayee! Commissioner wayee! Akɛc ë Dɛ̈ŋdït wayee! Honorable Commissioner. Thiënydiɛn athiɛɛi cï yiëk wayee! Athiɛɛi kënë wayee! Ku ka kuɔl bä ka looi wayee! Bɛ̈ny Honorable Peter Lat Jɔ̈ɔ̈r Cuɔl, ee yïn nɔŋ wël piɛth bä ke lɛ̈k Duk, na lɔ yök dhaman ke yïn bä mat ja cɔɔl. So, ku mën thiɔ̈k, ɛn cï kɔc yï kɔ̈u arëët, can piny acï cuɔl. I'm sorry, ku wëlku apiɛth bɛ̈ny. Can kɔc thiɔ̈k wën ke diäk bïk ja bɛ̈n, ke Honorable Deŋ Aguer Kuer Jök, yïn bä yiɛ̈n 1 minute bɛ̈ny. Thiɛŋ Nhialic pïïr. Guest of honor, the deputy governor, ke acïn nɔm bɛ̈th thar ben le kɔc ke Nhialic, kɔc cï guiir kedhie, lɔŋ ruɛi, ku bä daai, ku mäth, ku jɔl aa kɔc Duk. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke loor rin ke Nhialic. Ɣɛn ke Deŋ Aguer Kuer Jök, ɣɛn ë MP ë Jonglei de ya keyic, ku ɣɛn ke wun alɛ̈k. Ka bä ke lueel, aliik ku ka ril yiic. Kë cie abï bɔ̈ nɔm, kë kaar. Kë cie abï bɔ̈ nɔm, kë kaar. Piny ëbën ë dɛ wun, ku jɔ bɛ̈n aa këda. Piny ëbën ë dɛ wun, ku jɔ bɛ̈n aa këda. Akɔɔr ayäŋ de Duk, ë baai thok ciëën ka be lueel rin, ku ka ŋic la jɔ̈ɔ̈r kɔ̈k ke. rɔt aa ben thiëëc cïmën de bei kɔ̈k, ba ye de wun. Akɔɔr tëde tijara, akɔɔr tëde thukul, akɔɔr akim, ke ke de raan ye gam. Cä kɔɔr bï a bɔ̈ nhom wɛ̈ɛ̈r. Wek bäny ke Jɔŋlei tääŋ ke thïn. Ba bɛ̈n në kërɛɛc kööl yiic. Alë ba lueel, ya mabruk diäär ë Duk. Wek cä wen dɔm në diäär ë Junub Thudan yic ëbɛ̈n. Aye gueel ë yämäer, ku acïn këdɛn ë ke piŋ ë. Ë thiërdiäk ku dhïc, ë thiërdiäk nun ku dhïc. Acäkï gëët cök, aka cuk ku thaany cök ë ke tïŋ. Diäär ë Duk thiërdiäk de ku dhïc acï bɛ̈i ë yic yic. Amɛn, acïn raan bɛ jam wek muɔi. Döŋ ke thïn ë tem ku dhïc duön. Kë yan ë lueel aya, wek aa tek, wek aa tɔk, wek aa cie kënë looi. Cï kë piɛth arëët, we cï we yic mar. Amɛn cä we ë kënë gɔl nɔm. Abï jɔ piŋ dï, ku yïn Duk aya, paandan tɔ̈u wo thïn, ke yï Duk, ke yï Duk, në rin ke ɣɔl. We cä wel dɔm, ku ka cie këde gäi ënɔŋ ɣa. Eeŋö raan tɔ̈u bä thok? Ë jur gɛɛk aguc ëbɛ̈n, jemeza, wo tɔ̈ ɣööt. Lakin wek aa tɔ̈u bä thok, ku raan tɔ̈u bä thok, ku de kënë kɔc ke ŋa ye kɔŋ nɔ̈k. Ëmɛn cï diäär ë Duk abɛ gɔl ë luɔi, ku Duk ayï baai gël, ŋa ye wo mot, wo kɔc të cï liic. Abï bɛ̈n gut ë thiɔ̈u të bï kërac. Aya lueel a Duk, ee mabrukde, ye wän muth ye yic yicde, ee yicdu, ee mabruk. Cäk bɛ gɔl ëtɛ̈n. Kɔc aa jɔl të wäär bɛ̈i, ku wëu tɛ̈n ku bɛ̈i, lakin kë cï Duk gɔl ëmɛn, mɔc agël baai, ku diäär aye tɛ̈n miɛɛc acï gɔl. Mabruk alaikum. Kë jɔl aa këdï an de, ayï wä leec. Ku week, we nyïïr cï lɔ kë, ayï wä leec. Ë kɔc wën kääc de kääc ɛn ke diɛk ke tïŋ, ye raan cie deet. Gɔl Deŋ Majaŋ Piɔ̈k. Ku jɔl aa ke diëër awïc ëbɛ̈n, ee tui yen acï ɣɔl akuɔ̈th, wek tui, bäŋkï wecin ɣɔl. Kë ciëëndï, wek nyïïrken awën, yïn Alɛl, ku yïn Agueet, ku wek nyïïr thiikiën awën, ke tui, rin kaarë, bï wek kɔ̈th jɔ kuën këde. Cäk baai cï man Deŋ Majak, Yär Deŋ Lual. Ago wek kun bɛ bɛ̈n yï Deŋ Majak. Kënë aca lueel aya, Alɛɛc ku Cieŋ, kë yan lueel aya, bäny ee guɔ̈m, ee yï laat, ku cï dhuŋ nɔm. Bäny acïn ee guur, kɔc röt apiɛth, bäny ŋa kuc käŋ, ku ye ke matil, ku ye ŋa cuk bäth, ku ye ŋa këric bï looi acï kɔc ë tɛ̈ŋ. Ke kakë ya ke gïïr, ku luɔikï kɔckun. Acän bɛ̈ny acïn raan ee cuöt ë Nhialic, na cä ŋic looi, ka cuötï. Ku na cä kuöc looi, ee ka gum. Ku cä ke mɔ̈th rin ke Nhialic. Bɛ̈ny Honorable Deŋ Aguer Korjök, yïn cuk leec wël piɛth cä ke juak thïn. Team Deŋ Daniel, ke ke cä request ku bï ke jäl. Team Deŋ Daniel atɛ̈n, ku kɔc cï döŋ, aa kɔc ke diäk ciëën, kek abï ja bɛ̈n. Cän ku bïk bɛ̈n, ka nɔŋ ke ca kɔɔr ba waan, an cï kɔɔr ba nɔm määr, cï bɛ̈ny Honorable Deŋ Aguer. Wën ye lueel, nɔŋ këdiɛ̈n kaar bä kan tääu. Kë kaar bä kan tääu acï I group lueel wën ë dinden yic that ë wok thär baai bï jur cam. Yes, acuk thɔ̈ɔ̈r ku jur acï cam, yen ɛn bï ɣɔl cam. Thuaalë, ee thuaal buk jal lɛɛr biic, yen ee këdiɛ̈n ë tök kënë ɛn. Ɣɔl acï thɔ̈ɔ̈r, yes, cï thɔ̈ɔ̈r ë tëwën, wek thär baai bï jur cam. Ku jur acï cam, yen ɛn bï ɣɔl bï cam. Ëmën thiɔ̈kë, ke Deputy Governor of Jonglei State, Honorable Akeny Deng Kuanyin, ee yen abï bɛ̈n. Ku bï kɔckë bï ke bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. So bɛ̈ny, ee yïn ca loor. Thank you. Ee yen, ɛn bï gɔl muɔ̈th, guest of honor, ca muɔ̈ɔ̈th, Lual Majuŋ Cieŋ Kuɛc, Ayɔm, Bɛ̈ny Ɣɔl. Thank you. Bɛ̈ny Ɣɔl community, Commissioner of Duk County, our guests, received and honorable, our father, Deng Aguer, Deng Mabur Ajuɔt, wën bänyku wedhie, kɔc kanitha, diäär ke bɔ̈ paan de aɣeer, kaman, abun, panɛn, I group, Flower Girls, ku raan ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n, na juɛɛr, cï diäär ke Duk, ku kɔc Duk cï kë tak, wën cä ke luɔi welcome rin ke Jonglei State, ku ja rin ke Duk County, ku ja wëi ke paan Ɣɔl. Diäär dït, wën cä ke muɔ̈ɔ̈th, yen wël acä ke lueel. Köölë ee kööldun, ku ee diäärdu. Köölë ya, ee different day ë gum we ciɛt kat ka ye ke looi tɛ̈n. Kënë athiëk yic arëët në nyïn daai ɛn keek, ku nyïn cï diäär ke bɔ̈ paan US cï ke loony. We diäär cï bɛ̈n, miɔ̈cdun, wenë mïthkun, ku röörkun, ku mɛ̈thkun, acï kɔc Duk, acï ke luɔi receive ë cinken ke thiëër. Yen, gum we ciɛt kat tɛ̈n, ka juëc acï ke ya looi, aye kuat, yen ë nɔm tak, bï kɔ̈k tɛ̈m alɛth, ku looi uniform ke, ku ke diɛt ke, ku bɔ̈ ku näk ɣɔ̈k, aye nhiäk ayï thök an ya. Lakin nyin ëmɛn, kë wën cï Majaŋ Deŋ cï lueel, ee kë piɛth apɛi. Week ëmɛn, we ya lɛk ku lɛk, ku ja röörkun, ku kɔckuɔn, we we support. We cï culture cak geer. Let it be, gum we ciɛt kat bï ya kë wën bï we kony. Na ye cooperative, kë wën ye kɔc ke cïn mac, bï täŋ la jik, ku täŋ piɛth, ku täŋ la tueŋ, täŋ wɛl ca tɔ̈u baai, täŋ cuny ca tɔ̈u baai, täŋ security ca tɔ̈u baai. Na ye kek tak ya ke looi gum we ciɛt kat, ke cär cï gɔl tɛ̈n ë Juba, agut cä Yuut, cär cï gɔl tɛ̈n ë Juba, agut cï Yuai, cär cï gɔl tɛ̈n ë Juba, agut cä Kobo bï cieŋ kɔ̈u. Ku security abï bɛ̈n baai. So, diäär thii kë ai mïth, acïkï lueel wën wäär le kek America ke muk kecin, or ke piɛc dhuɛɛc, ai la dhiëth ka nɔŋ mïth ke ŋuan. Wek kɔckuɔ yen abï wek ke nyiic baai acï naŋ la tueŋ. Jakï röt puɔ̈ɔ̈c, pälkï tiɛɛl, tääukë. Në ŋic ye tiɛɛl piɛth, tiɛɛl ye kɔc tëër ë këpiɛth. Ba ya la nïn, na cï ŋɛk këpiɛth looi, ye ŋu can däŋ piɛth looi däŋ wär kënë? Diɛŋ ke tïŋ yïn cïn ke bä thɛl. Diɛŋ ke tïŋ yïn yek nyïïr ke tueei, ku acie tueei, nyïïr ke Kɔŋɔr. Ɛn cï puɔ̈u miɛt wën anɔŋ nyan töŋ ca tïŋ nyan ë Pakuɛɛda, jur ë cɔl Pareŋ. Aa kɔc ë löŋ ye cɔl ë jam ëmɛth wën, lakin anɔŋ ku bä kiir kɔc kony. Ku kek aa löŋ Kɔŋɔr cɔl. Cak piŋ Kɔŋɔr dïït ë Pareŋ ënë lueel, ku jɔ pan Biöl la löŋ. Kënë Palɛ. Ku jɔ raan gɛ̈ɛ̈k däŋ. So yïn, yïn ca bɛ lɛc nɔm. Apiɛth na wuur cï bɛ̈n wën ya cï wun aa lɛk. Ka dɛ yï piath. Lakin we cï babadun Deŋ Aguer acï we luɔi represent. Yen ee wuurdun. Këpiɛth we kɔc kuɔ kë ka ba lueel kï, we ɣɔl, we Duk, we Jɔŋlei, we Junub, ŋɛk anɔŋ thaŋde. Ye ben kë ye cɔl development ku civilization, na lui hurry, ke kɔc aa mär. Lakin na ye bɛ̈n on his pace, thaŋde, ke rɔt tiɛɛŋ. How many years ago wën le mïth America, ku ye riëth ke dï cï ke ɣɔɔc, but it was not akën buɔny. But na buɔny cï ke buɔny ke diäär ke ɣaac kɔn buɔny. Na cï diäär gam, ba 50 gam, ba 100 gam, ba kam gam, wallahi ke wën aa lɔ biic, ku na kën kë gam, ka cïn wën lɔ biic, can ëna ye lɔ paan tui. So, yen diäär aa ye buɔny mɛn, ku röör aa ja buɔny, ku luɔi ye lɔ tueŋ. So we congratulations nyïthii. Thank you so much for the work cak looi. Yïn Deŋ Mabur, kun yen riäi gam rinku, cï ke lueel wën ee yïn wei ke baai paandu. Ku na nɔŋ kë ye ɣɔn lueel gɛm, ka gɛm rinku acï bï a kën ɣɔn etök, ee kën Duk ëbɛ̈n, cï bï a kën Duk etök, agut cï jiëër ɛn. Yïn Deŋ Dau, na nɔŋ kɔc Paitɛth, or kɔc ke Wïc Buɔl, or kɔc ke Gul, or kɔc ka Kuac Deŋ, or kɔc ka Kut Alök, or kɔc ke Yuai, kɔc kedhie, alë bï riɛnduɔn ke lɛɛr akïm we nyïïr, ku we mɛr ke wɛ̈t thii ku nyïïr thii. So, kë ka ba lueel flower girl, kë ye cɔl cieŋ aye la lim. Kë loi go wɛ̈t thii ye wo tïŋ agɔl yï Mathiaŋdït. Yï kuɛɛr wën aye jam, ye ben ku kuar kuany en. Wäl en Abiɔl Cieŋ Aguer bɛ̈ɛ̈i Pareŋ. Ë tak. Yen ɣɔl ya nɔŋ ŋeeny ë wël atɔ̈, ku ŋeeny ë luɔi. Na tɔ̈ wël jiëp ku cï ŋɛɛny ke cï bɔ̈ biic. So, ë yen ya, kënë abuk lɛ̈k kɔckë. Jur ë cɔl ɣɔl thiak ë nyïïrken we Tuëc. Ku we Buɔɔr. Ku we Nyarweŋ, ku we Nuɛr, ku we Duɔɔr, agut cï we Murle, thiak keek aa kɔc ë ŋeeny, yic ayek dac bɛ̈ɛ̈i biic ku tɛ̈ɛ̈u bï thar abë nɔm. Ku na cie yic bɛ̈ɛ̈i biic, ke yic na, yic kën bɛ̈ɛ̈i biic ë kɔc nɔ̈k, yic kën bɛ̈ɛ̈i biic ë baai rin nɔm. So, yen aye wek e tïŋ, ka juëc röt wuɔ̈c, Junub mɛn anɔŋ kɔc cä kiir cï ke looi, aa cï ke cuëc, cï ke tɔ̈ɔ̈u wut ke ni ke puɔth. Na kɔɔr bï kɔc cïn ke la tueŋ, ka lɔ kɔc gɔɔl cuk, bïk yic, bïk la nɔ̈k. Kɔckï acï bɛ̈ny Kiir ke wïc jai, bï baai. Kiir Mayar acï kɔc yic nɔ̈k, acï ke wïc jai. Ku aa kɔc yic cä pïïr, ku bïk cuëc, can ago raan ëbɛ̈n go lääu. Kek aa cï ke wïc bɛ̈ɛ̈i, yen atɔ̈u ya Keny Deŋdït. Can yen acï Majak lueel wën, ëmɛn ye kɔc thɔɔr ë bäny, yeŋö cï kɔc thɔɔr ë luɔi? Anɔŋ kɔc kök ye maan, anɔŋ raan cï täk, cï Nhialic miɔɔc ë täk, ku nhiar täŋ bï aa luööi kɔc ke cie këde, aye gɔl kɔc, ku jël abɛ̈n këde. Raan aluel aye, luel aye tëëk tën, yen ë bɛ̈ny kuɔl akual, yen aloi, ŋukuë luɔi yen aye looi yen, yen ë la tïŋ. We ɣɔl, yak röt dɔm, pälkï teer, duɔ̈kkï röt röt. Ga wɛ̈ɛ̈r abï la tueŋ ëlë, we ga wɛ̈ɛ̈r kë nuan we kï, we cin pïu, we ŋoot we ye ɣöt döŋ piny, we tɔ̈ wun akï. Na lɔk looi ya ma yak luath, we kan ya, we bïk la leec, we ne pïïr kën. So, ɣɛn acï kɔc tën rin ke Bɛ̈nydït. May God bless you, may God bless Duk, Jonglei State, and may God bless President of the Republic, President Kiir Mayardit. He is our chairman, he is our president, he is our candidate for 2024. And I am the chairman of the SPLM party in Jonglei State, OFA. So you have to get it clear, and we are going to win 98% the election to come. Thank you in Jonglei State and in South Sudan. Yen ë Honorable Akeny Deng Kuanyin, Akeny Deng Dït, Deputy Jonglei State, ee yen amär röt ke nyïïr, ku yek diäär, ke diäär bɛ̈n bɔ̈ pan aɣeer, ke ku yen ajël. Ee wok cï piny ke cuɔl, ai DJ, pinyda cï cuɔl, ku min cï piny cuɔl. So, ku min cï piny cuɔl, ɛn bï käŋ kerou caal, kë tueŋ, ë raan ë cɔl Riɛŋ Kɔŋ Mayen, acï was supported $50. Raan ë cɔl Dun Bithou Kulaŋ, wën jiɛɛm Honorable Deng Dït, acï wo bɛ̈n supported $200. Ku raan ë cɔl Deborah Acuɔɔr Riɛŋ Cin, acï wo supported $50. Kaka kek ë caal kek. Ku wok cï dhaman ke lɔ. Min thiɔ̈kë ke Honorable Doctor Yana Waniak, yen ë bɛ̈ny whole community ë Juba, ee yen abï bɛ̈n jam, then ku buku program cuɔt yic, piny acï cuɔl. So, ku minute ku yïn bɛ̈ny, atɔ̈ tëden. So, welcome. Aca yɔ̈ɔ̈k minutes abï lik arëët, kë bï kek lik ɛn cï piɔ̈u miɛt, riëëc bɛ̈n acï rɔt lueel, acï rɔt tääu nyinde. Baden, an cï kɔɔr ba jam arëët acan, you know, munasabat yek looi tɛ̈n guest of honor aye nyääŋ piny. Abï kɔc jäl, acï piɛth kënë. So guest of honor lazim jam kɔc tɔ̈. Wek cak leec wedhie kɔc cï bɛ̈n. An cï guest of honor aca leec. An cï General Kulaŋ aca leec. An cï Rathi kedhie, Awutin aca ke leec. An cï Sultan Deng Mabur keke team de aca ke leec. Bɛ̈ny Deng Majak, yïn ca leec arëët dït, bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ku mïth ke wän määt keke wën keke diäär ke wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, wek ca ke leec arëët dït. Bɛ̈ny Deng Aguer, yïn ca leec, you know, an cï Kulaŋ ë duun, an Kulaŋ ë ya thiëëc. Nyandu ë cï lɔ bɛ̈n ë ŋɛn ë kööl wään, jɔ rɔt luɔi arëp ke yɛn ke tiiŋ de wën ë Pathon Kulaŋ, guɔ yɔ̈ɔ̈k nu, raan ŋiɛc, ee wun monydu. Ku cä cï rin ka cï ke lueel, ku cä jɔ ciën tariga bän ë luɔi rɔt bɔ̈ dhuk kenë yïn. Awën ë jɛ Kulaŋ ënë jɔ lɛ̈k ɛn lueel an, ë nyan ë Deng. Yïn, Alɛk, yïn ca lor arëët dït, ke ye bɛ̈ny de diäär, ke Padiɛt, diäär ke Ɣɔl, na ɣer tï USA, ku yïn ca bɛ lec ya ke ye nyan wän mäth, Deng ë raan piɛth, ë raan cieŋ wok, ku ë mat. So, ruääi cï ya ruan, ruan dït arëët. Ka ruan bï yïn, yïn cï bɛ̈n bɛ̈n në ŋɛn ke yï nɔŋ guɔ̈p malaria. Acan yïn cï yɔ̈ɔ̈k ku luel aya yath acï bɛ̈n, ë jamduön yic. Acan, anɔŋ siasa loi rɔt. Ɛn ka yïn cï bɛ̈n jam ku luel no, ɛn bï rɔt dhiɛl. Yïn lɔ ke yï lɛ̈th. Go jɔ yɔ̈ɔ̈k man wän mäth kën awäc, ku kuɛɛr adï kën rɔt looi. Na ye cï telephone du jam nhial tei, ke yï tɔ̈ gen yic, ke cï rɔt kum. Ba lɛ̈k ɛn lueel, uncle, wɔ nɔŋ kë looi ku kën. Ke the cause, kë looi ke noble, a noble cause. Këdï ca yɔ̈ɔ̈k lueel ɛn bɛ̈n. Yen ë ka. Fa, yen ë kë, agut yen ë kë bä ɣɛn man, because kë loi rɔt, kë cak looi, ë kë piɛth. Ku wɛn ɛn cï kɔn tɔ̈ ɣeer, ka ŋiɛc, wëu yeke dɔm aɣeer, aya wëu yeke dɔm, bïn ke këriëëc ëbɛ̈n looi, bïn ke mac cuat piny, bïn ke pïu cuat piny, bïn ke ŋu cuat piny ëbɛ̈n, cïn kë dɔm. Wan na nɛŋ kë cuk tak lueel abuk luɔ̈i raan, we mïth yɔ̈ɔ̈k lueel wo tek. We must fast for that day. So I could imagine, yeŋö cï gɔt nɔŋ week in terms of guɔm, abï wek kackë bäk ke kut, ku luɛɛl ka buk ke yiɛ̈n kɔckua, ku ja bɛ̈n, ku ja bɛ̈n göök, ku luɛɛl ka nɛŋ local politics. Loi rɔt ka cï bɛ̈n thïn, lëu rɔt kënë acï rɔt lëu mɛn wän mäth acï rɔt lëu. So, ënë ca lɛ̈k yïn ku rɔt, yen ee kë tɔ̈u man. We cak leec, kë cï rɔt looi, ee wɛ̈t piɛth, ku ka cï raan ëbɛ̈n, acï leec ɛn cï athok mat thïn. Ee kë piɛth arëët, kë piɛth cïn kë thöŋ ke yen. Ku week Nhialic abï we ya yiɛ̈n riɛl, ku bï wa yiɛ̈n courage, ku kënë abï ye thok cuɔt. Agut cï man bï we dɛ̈m piɛth cït kënë, bäk bɛ ɣɔɔc. Ca lɛ̈k yïn kööl awäär ku luɛl na, hopefully next time bï ya tractor. Ëna bäk ɣɔɔc kɔc duk. Kënë atɔ̈u ya. Cï lueel wun ku lueel a, wun a tënë diɛw yen Maciɛk lueel a, cï lueel bï wëu ke thawak cuat piny for 5 months. 5 months. Okay, ee wɛ̈t piɛth arëët. Ke ɛn ya, ɛn bï wëu ke thawak aba ke bɛ lɔ cuat piny for the next 7 months, bï ya ruɔ̈ɔ̈n, eh? So, na cï ruɔ̈ɔ̈n tök, ke wɔ wan bï ja, ku Deŋ Mabur, ku jɔku commissioner, jɔku bɛ yɔ̈ɔ̈k ke commissioner da, jɔ dɔm tök, eh? Bï ya këdäŋ, bï ya luɔi luɔi. Fa kënë, ënë të ben bɔ̈ looi thïn. Ke cuk ke leec, ke cɔɔl këdäŋ, cï ye raan tök yen ë kɔc kan ŋɔ̈ɔ̈r, ke ŋɔ̈ɔ̈r kënë ë këpiɛth. Acïn däŋ ka bä lueel. Kë bä jɔ mat thïn ë, aa kë köl thïn akä. Sene 73, ana ca dhok, marhum Makër Deŋ Malɔu, cäär yic Malakal. Wok raan yök raan ë cɔl Gaspret. Ayuk, yen ayuk wok cath cäär yic ku Deŋ, acï pɛɛny wok cath cök. Bɔ̈ Arabia de Land Rover, yen ë bɛ̈ny talim. Na jɔ bɛ̈n ka ŋic Makër akuc ɛn. Go ja kɔc, yo wok bäk, wok lɔ riɛɛr. Na jɔk lɔ riɛɛr, ke jɔk ke ja jam, luel pan rɛɛc cɔl Malakal, gam ke ŋun lit pan rɛɛc, gɛlɛt apik, gɛlɛt tathin. Rɛɛc arëët. Go Makër ja yɔ̈ɔ̈k luel, thiëëk luel, thoŋ Liŋlith ya go bär nɔu. Go luel an, muɔny Balanda. Go Makër yɔ̈ɔ̈k luel, muɔny Balanda. Balanda acɔk a yen mɛ̈ɛ̈r adun, ke ye raan dïït ë tɛ̈rbiɛ wu thali, lëbï cuat piny. Ënë ka, lëbï lëu, can it afford your salary? Ënë ka cï kueu rɛ̈ɛ̈c. Go rɛ̈ɛ̈c dɔ̈ŋ kɔc ku luel, you can get down now. Go lɔ piny. The idea is this. We don't have to be a minority. Buk aa kɔc lik, buk aa yɔ̈ɔ̈k ke week. Week cï kɔcku ke lëu acï mɛ̈ɛ̈r adun ëbën. Na tɛ̈r we duk, ke mɛ̈ɛ̈r adun acï lëu bï kɔc duk cuat piny. This is a kind of never ever really. And the essence of that, anu mat ke röt. Mat ke röt, whatever. Ku raan ëbɛ̈n nɔŋ nyinde cï man ŋun cïn ë lueel. Wek cak leec, në bï riɛl Nhialic. Thank you. Thank you. Thank you, Doctor Yama Wanayak, the chairperson, Ghol Community, Juba. Kë bä nyɔk caal, a Deputy Governor of Jonglei State, Akeny Deng Kuany, acï jal riɛnda acï ɣɔɔc ya, acï 500,000 acï yiɛ̈n ɣok. Ë raan rou, ë Maulana Biɔl Majöŋ Wël, acï ɣo yiɛ̈n $100. Ku yen ka cak piŋ wën, Macäŋ Makatim, abï jaath ɣɔ, abï cuaak, abï maintain for 5 months. Then ka cï Victoria thiök cök, ë pɛ̈i kɔ̈k ke dhorou bï döŋ pɛ̈i ë ruɔ̈n nɔm, aba ke lɔ tääu piny. Kaka ke ke cal ke. Ke guest of honor kën go bɛ̈n. So, ke ɛn bï Marcia, aba ke cɔɔl, ku bï ke gift dɛn wën, bï ke bɛ̈n caal. Ku ke gift ŋot ke kën go bɛ̈n bï caal, Ke raan bï guest of honor bɛ̈n loor, abï rɔt guiir, ee Peter Gai Kuot të tɔ̈u wën. Ana mutakid, acan bï riäi, riän wën riän ë majmua, riän ë kɔc juëc, cï jɔ ɣɔɔc paan cɔl Duk Padiɛt. Ee wek acie gɔl nɔm. Ku ke riäth ke ye ke ɣɔɔc ë riän ë ŋɛk, dɛn ye lɔ. Lakin riän cï jɔ kɔn kɔ̈ɔ̈c Duk Padiɛt, ke riän ë kɔc kedhie, rin ke diäär, wala rin ke community. Akën rɔt kɔn looi. So week, we cï piɛth, acäk gɔl, paan Ɣɔl, ku ye Duk Padiɛt, ku ye Duk County. So thank you so much në ye kë cäk looi. Ku aya encourage, aya cä jɔu, aye majmua ye kɔc tɔ̈u Canada, wala tɔ̈u fi Australia, wala tɔ̈u fi South Sudan ëtënë, bï kë cï diäär looi adäŋ, bï looi. Ca la wëu bï ke ya juaar ë wëu li diäär, wëu ke kuet. Ku lɔ ku looi kë cï looi, ala thap wëu ke mujud. Cï bä run cï Deŋ Majaŋ Piɔ̈k, cï le lueel, në dëk yen keek, anɔŋ program, bï ke mustashfa, ca la mustashfa ë gööt ke dhïc, ke bï ke dhil ë luɔi. Cï man wään cïn ke la nyuɔ̈th piny. Ee kënë a very good development. Wɛ̈t ë mutakid, yïn Deŋ, kë ye cɔl paan wën, development, cï man ë building looi, acie thök ruɔ̈n tök. Alë bï run ke rou looi, run ke diäk, ku ŋoot ke thök. Ku aye lak ë tueŋ, ku abï ŋoot ke jɔ juɛ̈ɛ̈ric. Ku ayen wek cak cä jɔɔk arëët, ku bäk la tueŋ ë wɛ̈ɛ̈t, ku yen ee kë kɔɔrku, yen ee kë kɔɔr. Na ye ŋɛk lɔ, ku lɔ ku ye paanden lɔ woi, ku looi kë cï looi, cï man ë mïth ke Jur, mïth Bor, ku mïth ke Tueec. Bɔ̈ dhuaan ë mïth kɔ̈k cï luui, cï man cï wek ke gɔl, ee kë piɛth arëët. Bɛ̈th këda wo kɔc tɔ̈ fi Junub, kɔc aa ye tabanin. Wɛ̈t wën, economy acï riääk. Ku kën atɔ̈ wo piɔ̈ɔ̈th aya, buk dhil looi. Ku we diäärkï, raan aya we yak cɔl diäärkï, we diäärkï, we diäärkuɔn ë Pathuyith wedhie. Ku we, Madam Alek, ee tiiŋ wën ë Walei. So thank you very much. Akë cak looi. We cï rin ke Pathuyith acak jɔ nhial, ku we cï rin ke Ɣɔl acak jɔ nhial, ku ya yïn Madam Alek, rin ke paan Kulaŋ acak jɔ nhial. So thank you very much. Wɛ̈t, everybody, abï dhil leec. Akhir wɛ̈tdï, ku acï kɔc juëc cïk lueel. We Ɣɔlda, aye thëm arëët, ku buk kɔc ke yic mat. Buk kɔc ke yic mat. Kë cɔl war of ideas. War of ideas. Ë ba ye tïŋ. Bï ŋɛk luel ka ba taat tën, ku luel ŋɛk ka ba taat lë, ku jɔ bil mit, ë ba ye tïŋ. Yen ee kë bï ɣɔn ë cɔl Eastern Bloc, Western Bloc, Soviet Union, ku ja capitalist country. Agut piny paan cɔl Berlin, ku Germany abï la tëë ɣɔn. Doctor Yap. Chairperson. Chairperson. Our community. Deŋ Aguer. Our former speaker, Jonglei State. We wedhie kɔc Guer tënë, cak muɔ̈th. Ɣɛn, lele kaber, dano baya guest of honor. Baya guest of honor, atɔ̈ pan cɔl Burundi, yen yuk ɣɛn. Ku lueel ya kë cï rɔt bï dac looi ku ba der, ke ka ca gam. Kɔc ke cï ke rɔt kuany, ku ya bäny ke ye yanë, akën bɛ̈n. Ya lueel kurthi ŋic, cak yen rɔt piɔ̈u ëbɛ̈n, acï Nhialic gam. Jam bɛ̈n ëtök. Akɔl acï cuɔl, wɛ̈ɛ̈r ë atïŋ cï ke kën cuɔl. Can acï cɔl abac, acɔl kë piɛth. Köölë, kööl ayum, ke kööl piɛth arëët. Wut kɔc cï jäl acak ke gak. Can akɔl acï cuɔl. Week, wek cak bɛ gɔ̈u, cï jam arëët. Wël kedhie acï kɔc wën cï jam kedhie acï ke lueel. Këdï alɛɛc, ë rɔt mat thïn. Kɔc wën cï leec kedhie, ba ya raan thiëërden, bïku nyïïr akɛckuɔ, yeku diäärkuɔ, ku yeku mïthkuɔ, ɣɛɛr man bï thou keek, ku akutnɔmde, alaŋdɛŋ, ku athiɛɛi, ku kɔc cï döŋ fi Australia, kɔc cï döŋ fi America, alɛc kek arëët, lon piɛth cï ke looi. Cï tui, ke we mec aya, we kën piɔ̈u bath, we kën nïïm maar paandun, kɔckun. Na nɛn kɔckun, aköl wakɔ̈u, ya yöök, ya ke tak, yen acï wek piɛth cït kënë, cï wek ke looi. Täŋ ee täŋ piɛth arëët, në bïn we leec athiëër. Ku cï täŋda acäk ke waar. Acie cïn ka cuk looi wɔ kɔc tɔ̈u tënë, ku kɔc kɔ̈k, yani fi Canada, wala fi Australia, wala fi East Africa, wala fi Junub tënë, wɔ käŋ acuk ke looi. Sometime maybe acï ke tïŋ, man cï wɔ riɛl tïŋ wodhie. Kɔc ke looi, dɔ̈k ke lɔ riaar ë jiëp kɔc yic. Lakin riän acï bï riaar thïn, acän ke wei. Acïn të ben bɛ riaar. So, kënë alɛc dït arëët, cï wek täŋda cäk wël, ë täŋ piɛth arëët. Täŋ looi ëköölë, aba thɔ̈ŋ cï diäär kɔ̈k looi, diäär ke Duk, khasatan diäär ke Ŋal, 2014. 2014 wo cï jäl, wo lɔ pan cɔl Ayod. Wo cath jiëc, ɣɛn, Kathia Ruei, Wuɔr Mabiöör, jam mïth kɔ̈k ke Duk. Wo cï lɔ. Cumda, ë pɔ̈k tap, ku lok Padiet, diäär, märkuɔ acï wo bɛ̈n kuɔny arëët. Acï bɛ̈n bɛ̈n, cam ke yai, ku kuɔny ke wuɔɔk. Wo cï shabab thiëëc, acï shabab acï ke bɛ̈n pɔ̈l. Wo cï bɛ̈n lɔ Ayod, ma shabab mïth ke Duk. Kënë aye diäär ke ke tak en. Na wïc rurkun piny ɣɔn, ku mïthkun, rɔt cïn kɔc cï wo ruai, kueer Ayodic. Ë täŋ piɛth arëët. Riɛlduön piɔ̈u, në täŋdun, we diäär ke Ŋal, we diäär ke Duk, khasatan we diäär ke Ŋal, yen kë yiën ɛn wek nyan diwan. Ɛn cɔl Ariɛl, bäk lɔ piööc, ku piɔ̈u Ariɛl, Ariɛl ë diäär ke Ŋal.